Hallelujah. Donghnak zan tiang an kan hruaitu kan Pathian cu thangṭhat in ko seh. A ṭam hangmi hna sinin thawngṭha chimmi cu a nuam hringhran. Duh huaha lo, ngaih huam lomi hna sinin thawngṭha chim cu na huam lo ahcun ka chim ve ti lo ti lungthin kha fawite. Nannih Pathian bia lungtak tein nan ngai. Thawngṭha biatak nan ngai ti lonak zeitluk a sau cu kan theih pi hna lo i a rak ṭam har ngai timi kha a fiang. Nan sinah thawngṭha chim phuan a nuam tuk kaa cim ve lo chimtu lei dinhmun in. Cun keimah lei kap in cun siaherhnak le thlacampiaknak le chimh lawng kha ka tuah khawhmi a si. Na nun biatak in an luattertu le an damtertu cu Pathian a si. Thazaang taktak na chunglei, na thlarau, na lungthin thazaang a camtertu cu Pathian thlarau a si. Tutan ah minung tampi thazaang thar nan la ti ka hmuh caah kan lawmhpi hna. Bawipa nih na thlarau, na lungthin chungah a bia hmang in le Thiang Thlarau thawngin na sining an hngalhter i a thar in thlarau lei ah tharchuahnak an pekmi thluachuah kan lawmhpi taktak. Bawipa i lawm chin hna usih law hmailei zongah tuah lengmang ding sawm kan duh hna. Cun na kan dawt tuk ko tunai pastor pa zong na van chim duhning tluk in kan dawt khawh na lo e tiah nan ti le nan keimah siseh kan kan ka naunu cungah siseh nan dawtnak nan langhter ne kei cu ka siam ah a rem ti lo. Hi hlei in na kan dawt ding si a puak lawng kha tang cang lai. Laitlang i Zokhua i ka ni nih Zokhua ka va tlawng lio ah ka pa nih ka pa i a far amah lawng tang cang ka nu le ka unau an thi dih ka pa nih zong amah lawng tang lai ka dawt tuk i ṭha te ka ti kan dawt tuk ee si khawh ahcun zal te ah set i ka kalnak kip ah set kan duh ka ti le ka ni nih cu bantuk lawng ka tang cang lai. Khualtlung dawt nan thiam tuk ko. US lei ah US lei le ramthumnak bukip cu ka sa lo nain khua pakhat cu airport ka phan. Siapa airport ah khin motor hlanmi a um. Cuka ah a motor hlanmi a konglam pawl email a kan kuat. A min zeidah si, passport zeidah si, zei bantuk motor phun si, ni zeizat ca timi a kan kuat i keimah tein airport in motor ka la, keimah tein hotel ah ka va kal. Cun zan ah address a kan kuat i keimah tein pumhnak ah ka va kal. Zan pumhnak kal lawnglawng ah khin inntek Khrihfabu hau si tiah ka tong. Minung zong ton ding um lo, rawl ei zong ah mah te hotel ah ei, airport le hotel zong ah mah te bak si. Cutin cun an dihlak si lo nai chikkhat Khrihfabu maw kan nih US lei ah cun kan i ziah ngai cang. A lei in na kan dawt ah hin ka sia a rem lem ti lo. Umzia ka van thiam lem ti lo ai. Chim duhmi cu mikhual khualtlung dawh nan thiam tuk. Hika lei siseh, Malay lei siseh, Lai lei ah siseh, Pathian Jesuh Khrih ruang ah khin Pathian le ṭuan tete pawl nan dawt i thlacam ah ka ruat tawn i mipi nih hin nan rak kan dawt tuk i mah lawng si Pathian rianṭuantu pawl maw nan rak kan dawt tuk ruangah cheukhat Pathian rianṭuan pawl an zi an rawk pah cu nangmah zong na tel pah kha lakah khan a hlei in na dawt hna tikah khin a lem cang khawh inn phan tikah khin Kha bantuk khual si lio i dawt bantuk te kha um a duh pah an zia kha cheukhat an rawk pah i amah le amah kha a sining nak a sang tuk i ai ruah sualmi tete pawl tampi ka hmuh hna. Kan dihlak in Pathian hmai ah cun Khrih ah unau kan si. Zeihmanh kan i dannak a um lo. A bia ruangah le thawngṭha ka chim ca tu ah cute pakhat lawng kha Khrih thawng kha si. Ngaingai ahcun kan dawt cem dingmi upat kan pekmi Jesuh lawng kha a si. Jesuh lei in aho cung hmanh ah upatnak pek deuh ding a si lo, dawt deuh ding a si lo. Jesuh lawnglawng kha zungzal i kan mopa a si caah amah Jesuh cungah i lawm ko u sih law Jesuh tu kha upat pe deuh u sih law Jesuh Khrih tu kha hrutpi ko u sih law nunpi ko u sih ti chim kan duh hna. Barakhan u law thla cam u law hmaikum zong Bawipa nih caan ṭha pe seh le kan tong ṭhan ko lai. Tihni hmasa i ka chim bantuk in chim ding tampi a um. Vancung Pennak kong ti bantuk pawl zong kha next time ka van dah tikah kan cawnpiak lai i cawngia ka van tuah cia bantuk maw ka van philh sual si le remind na van ka pek ṭhan te lai. Siapa ziah ni kum ah cukong kan chimh lai tiah na kan ti ṭung ti bantuk kha kan chim te law cu ruahnak cheuh bia kha si. Ka hin CCC zong nan um ko i keimah ruahnak sawh si maw LCC le CCC tahchunhnak zarkhat kha LCC hmai zarkhat CCC ti bantuk in khan on i hrawm u law a dih mi zong tu cheu ve i liam u law tlawmpal nan budget khai ning deuh hnga. An zeitluk in nan i rem le rem lo cu kan thei ve lo cu. Cun a van hung ticket nak kha dollar in thong kha zanga hong si ko. Sarih sawm nga ve ve hong hei liam ko la. Tuzan kha LCC, hmaizarh kha CCC kan zong khi a ngah cu. Cheukhat cu mah bu ah crusade tuah an rak chuak duh bak lo cu. Tu ah CCC mi pawl tampi a um ko la kan theih dih hna lo nain cheukhat cu amah CCC pi an theih te lawng ah rat ding pungsan lungput ngeimi kha an um i khana pawl kha va fuh va pan hnawh a hau ko. Theithiam hau caah khan cuticun nan lung a rual khawh ahcun khate khan van tuah pah ve u law a ṭha hnga lo maw ti bia kha si. Ruahnak an cheuhmi kha si na duh lem lo si le zeiti awk ṭha. Cheukhat Laipa le pawl cu nan theih cia bang ah maw chim len zongah khin mah ruah ning leng cu duh lomi phuai pawl an tampi. Mah caah Bawipa a hna tla ciami kha nan Khrihfa upa pawl an duh si le dam te kan tong ṭhan lai. Cuti si le tuzan a donghnak zan si bantukin sau tukpi cu ka van kal liam ti lai lo. Nain nazi pakhat hrawng hrang cu Pathian bia ka siaherh tukmi tete kan i hrawm hna lai. Crusade cu a dongh a dih. Nain thaizing in thawk in na nun thlarau raldohnak cu a hram thawk si te lai. A dih lai lo. Hika i na cawnmi Pathian lei a thar in na kal hlan lai timi vialte kha a tak nun bak ah khan Satan nih tukforhnak khuachia nih rian na ṭuan cang lai cu. Mah caah tu i na theih hngalhmi le Bawipa nih a thar an chuahtermi thlarau thazaang an pekmi vialte kha nifa thaizing i thawk in nifa na nun i thlarau raldohnak ah na hman a hau cang lai. Mah caah Bible chung zongah chim i thlarau mei mihter hlah u tiah khin Bible chungah kan hmuh. Cheukhat cu crusade dih ka ahcun thazaang an i la ngai ko nain pehzomh in kal hlan zia an thiam lo caah khin caan zeimaw zat a rau hnu ah mah sining kel ah tla ṭhan. Cun cheukhat cu Pathian nih nun ṭhang seh ti a kan duhpiak Bible chungah kan lu simi Khrih lei ah a lam kip in kan ṭhan awk a si a ti. A lam kip a ti caah zei lei paoh ti a si. Thlacam nun zong ṭhan ding, thangṭhat nun zong ṭhan ding, peknak lei zong ṭhan ding, cun a bia theihmi zong ah chap chin i ṭhang ding, nu le va kar dawt ningcang zong ṭhang ding, cu bantukin Pathian rian ah i tel ning zong Khrihfabu pumpei in zong ṭhang ding, zei lei paoh te ah a si. Na uarmi lei lawngpi kha a si lo. Cheukhat cu thangṭhat kha an uar tuk nain thlacam nun an daithlang hoi. Cheukhat cu thlacam an ṭhawng tuk ko nain Bible rel kha an daithlang hoi. Cheukhat cu Bible an rel kho tuk, an cawn kho tuk nain Thiang Thlarau hawikom nun kha an chambau hoi. Asilole peknak lei ah maw an chambau hoi. Ti bantuk maw? Cheukhat cu Khrihfabu caah rian an tlak tuk nain nupi le ca le fale caah khin dawtzia thiam lomi an um hoi. Cheukhat cu chungkhar caah cun pa ṭha bak a si. A nupi a fale a dawt bak ko nain Khrihfabu ah a pum ai pe bak lo caah Khrihfabu caah cu pa cu zeihmanh rian awk tlak hoi lo. Cucaah ai pe lai si ti lo ka ti duhnak. Innchungkhar zongah chungkhar hmanh ah phun hnih um. Nu le va kar ah phun khat, nu le pa le fale kar kha phun khat, na unau na cingah na rualchan pawl le nangmah kar kha phun khat. Cu khawh in Khrihfabu le nangmah kar ah phun khat, nangmah le Pathian kar ah phun khat. Pathian le nangmah thlarau le karhlan zongah khi tuna ka chim bantuk thlacam nun, thangṭhat nun, peknak nun, a bia theihnak le nun, Thiang Thlarau lamhruainak nui nun kha vialte kha i ruang tein na ṭhang lawnglawng ah khin zeilei paoh ah a lamkip in a ṭhangmi Pathian fa patling nutling na si lai cu. Thlacam nun a bau rihmi kha nutling an si rih lo, patling an si rih lo. A bia rel nun a chambau rihmi a daithlangmi kha patling tiah auh khawh si rih lo. Mi zawn ruahzia a thiam rih lomi, dawtnak dawtzia a thiam lomi kha nutling patling si rih lo. Lungsau thinfual nun a nei rih lomi kha patling nutling tiah auh khawh a si rih lo. Minung hi kan dihlak in aa nih chiat aa tah chiat kan nei dih. Cu na chambaunak kha chambau peng dingah an duh piak lo. Jeim ngan pakhat ah hin a zei lei paoh te chambaunak nan nei nakhnga lo a ti. A zeihmanh ah chambaunak nan ngal mah ruangah cu kan chambaunak cu a tlinh khawhnak ding caah kan cawn a herh i kan nun ṭhan a herh. A lamkip in nan ṭhan khawh nakhnga kan lu a simi Khrih tlinhnak a san ning taktak zong na phan khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Nun ṭhat a hau ti cu kan theih dih ko. Tuzan ah mah kong kan cawn ṭi lai. Thlarau lei mei mi tellonak kong kan cawn ṭi lai. Zahan zongah thlarau ngaihchiatter tu kong a tlawmpal kan cawn ṭi i Sihmanhsehlaw cheukhat zumtu Pathian fale nun kan zoh tikah zei ruangah dah an nun a ṭhang lo? Nun a ṭhangmi hna nun ah zeitindah theihhngalh khawh timi a ruah awk na theih ding ka van langhter hmasa ta lai. Nun tahchunhnak pakhat pa cu biakinn zong phan bal lo. Caan ah zu ding pah lengmang, thla cam bal lo, Bible zong rel bal lo, amah um um peng ko, crusade zong a kai huaha bal lo mi Khrihfabu a member cu si ve ko nain cu bantuk a lang bak lomi pa e crusade a kainak thawng in a nun ai thleng i thlacam bal lo pa nih thla te hoi cam cang, rawl uk bal lo mi nih khan rawl kul hram a thawk cang, Bible rel hram ai thawk cang i a ngeihmi chun te in a si a tawk a ti lai maw, a sining a tlin zat tein Pathian ram ah pe cang ti ahcun a nun karhlan ning kha nun thlennak kha hmuh awk a um cu. Pum bal lomi rak i pum cang, thlacam bal lomi nih thla a cam cang. Cucaah nun a ṭhangmi hna cu an nun ah an tuah bal lomi pawl tuah hram an rak thawk cang. Job ah hin thlen nun thlennak timi phun khatkhat a um ko. Cun thlarau lei nun a ṭhangmi hna nun ah aa thlennak a um i Pathian bia zong an theihmi aa chap chin. Hau ceu paoh kum khat hnu kum khat Pathian bia na theihmi naa chap lo ahcun na nun a ṭhang lo tinak a si. Mah sining kel peng in a simi cu nun ṭhang lo a si. Cun nun a ṭhangmi hna nun ah hin zeidah kan hmuh khawh rih ti ahcun thla an cam zong ah anmah duhning in an cam si ti lo. Bawipa duhning deuh in an cam thiam cang. Thlacam tam tuk, thlacam sau tuk ruangah thlarau minung a ṭhangcho tukmi thlarau le nu cem pa cem ah va ruat hlah. Cheukhat thlacam pawl ka ngai ah hin a thlacam cu a sau ko, thla cu a cam kho tuk, zan khua zong a dei kho a cam nain a thlacam ngai ah hin taksa lei lawng te a cam. Pathian duhning cam lo, amah duhning lawng a cam. Cheukhat le bang cun an thlacam khawhnak kha phuabawnnak ah an hmang hawi. Sihmanhsehlaw nun ṭhangmi hna cu amah duhning in cam si loin Bawipa duhning tu in khan a cam cang. Cun patling le nutling a simi cu Jeim a ngan pathum chungah a si. An hmurka an lei an i sum khawh deuh cang. A biachim kha a rak i dang deuh cang. Mi lungfahternak bia pawl le biadawh cah lo pawl le hrut bia pawl le ruat sasai loin chimmi bia kha a tlawm chinchin. Cucaah biathlum, bianem, biadawh, biaṭha, biatak, mi thazaang petu bia tu kha an chim a tam deuh cang. Nun a ṭhangmi hna nun ah. Mah ruangah nun a ṭhang le ṭhang lo timi a nun von zoh ah hi aa theih ko. Thlakhat ni ah aa theih lo hmanh ah a kum a rau ahcun aa theih bak ko. Cucaah nu le va le bang hi cu nan um ṭinak a van sau cang caah kum khat kum hnih cung um ṭi cangmi nuva vialte fa zong nan nei cang, ni chiar ei ṭi, it ṭi, kal ṭi, inn khat ah khuasak ṭi si kaw na vapa a sining na hngalh dih, na nupi sining na hngalh dih. Na vapa nun na zoh ah hin ai thlennak na hmu maw? Nan nu a nun na zoh ah hin a rak i thlennak na hmu maw? Na inn inn khat i atu nanmah cu cheukhat cu inn khat ah um ṭimi te pawl maw, nuva sarau zongah khin khaan i hrawm ti bantuk maw, kha bantuk hna nan um ṭimi hna an nunzia nan um ṭi ka in nihin tiangah a rak i thlennak tete na hmuhmi a um ma? Hi LCC ah maw, CCC ah maw member na pek ni in thawk in na Khrihfabu pi an karhlan ning a rak thlenmi zeital na hmu ma? Thlarau lei ah an karhlan ning aa thlenmi na hmuh lo ahcun mah sining kel peng in a kal rihmi an si ahcun a ṭhang lo tinak a si. Mah caah hin nun a ṭhangmi cu a nunzia a kalning kha tlawmpal cu aa dang deuh ko. Na pawng cungmi kha na rak theih hngalh tawnmi minung si ahcun von hal chawnh law von zoh hmanh. Na ka zoh ah hin ka rak i dannak tete na ka hmu maw? Na ti ta. Na ka zoh ah hin kaa dannak na hmu maw? Ceilak. Cheukhat a leh awk na theih lo a si ahcun te a lei cen chungkhat na a ṭhutṭimi nan si ahcun hiti te a von leh na sining ke te na si rih ko a ti ta. Cheukhat cu an sinak cu Zan hi tunai ka pum lai ah si ka ding ko sitha rian tuan na ka khan rak sawm tu amah le ruai ka thiam piak na kan sawm na. So mah ca hin nun a ṭhangmi hna nun ah hin zo ah hin ar i dannak a um ko. Pathian nih hin ṭhang seh ti an duh. Pathian nih thlarau le mei mi hna seh ti an duh piak. Biathlam pahnih chungah hin Khrih ruangah keimah ruangah zeitluk in nai zuam timi ka theih i cun harnak tampi temhinnak zong na in i Keimah caah na lung zong a sau i na lung zong a dong lo a ti. Nain a ti, pakhat te mawhchiat ding a um e. Cucu a hlan in na ka dawt ning bantuk na ka daw ti lo a ti. A hlan in na ka dawt ning bantuk in na ka daw ti lo i zeitluk niam in dah na ṭum cang timi naa hngalh lo a ti. Niam tuk in na tlak cang na ṭum cang. Cucaah Pathian nih zeitindah Bawipa nih ti ti ahcun na sualnak kha i ngaihchih law a hlan i na rak tuah bantuk te khan in tuah ṭhan na ti. Cu tuah ṭhan timi cu a hlan i na din tawnmi zu kha din ṭhan, na kaltak cang khaini kha hmawm ṭhan tinak si lo maw? Thlarau lei i Pathian na rak tlaihchan ning kha ti duhnak. Cuti lo ahcun ka rak hnawh lai i na mei inn kha zeitin ka ṭhial lai ti. Ka piangthar ka ah zarh thumnak maw zarh linak te. Cuticun Bawipa dawtnak ka van theih i ka chungah thlarau mei a alh khawh. Zingka te ah ka tho i ahohmanh nih thlacam ding le Bible rel ding a kan forh i fialmi a si bak lo nain cam lo in ka um kho lo. Bawipa sinah lawmhnak bia chim lo ka um kho lo, a ca Bible rel lo ka um kho lo. Mihrutpi ka lo ngai. Zing pali in panga cheu ten suimilam pakhat cheu chung Pathian he hawikomhnak kai tuah ka nuam tuk. Motor cung zongah rian kal pah ah mihrutpi bantuk in Pathian hla na ka hei phui i ka mitthli na tla. Cuticun lawmhnak in ka kha. Hi Bible i ni rel lawngah kai za lo i rianṭuannak hmun tiangah kai put. Rawl ei caan paohpaoh ka hmai ah Bible ka hun nawh i ei pah rel pah kha si. Aa nuam tuk i cuticun pumhnak zongah khin pumh lai kai ngaih tuk ka relmi kha ka phenh thlu lo nain ka fian tawk te kha ka lak te kha Khrihfabu ah tetti hna ka von khan ka hi thlarau mei bak kha a alh. Chungkhar zongah nupi le fale thlacamnak hruai lo ka pawngkam i a rak rami paohpaoh cu an luat lo. Pathian kong rumro ka chim hnawh ko. Cuticun ka nun kha zarh hnih thum a rau hnu ah sayapa pakhat nih ka nun amah hmang in ka nun kha a rak i thleng. Kawl lei a si, Kawl holh in thawngṭha chimmi a si. Bible ka rel i prophet hna nih vutcaam chung i an ritmi kha Biakam Hlun i maw zei a si lai holh mu i ko nih ei i hrukmi kha Puri ei sorry sama ha Puri one. Puri a ei right mah kong pawl ka rel ah hin a ti keimah pate rumro kha a mitthlam ah rak chuak a ti. Daniel kong kan rel zongah pate rumro amah le keimah cu aa thei tukmi kan si lo. Kan khua ah voikhat ni te lawng a rami siapa a si. Aa theimi kan si lem lo i nain amah nih kan khua a voikhatnak a hmasa bik a rak rat tan ah khin kha pakhat nih Bible pon ka rel piak ta tiah mipi kha bawmh a hal. Keimah bu kan bu a si lo, Kawl holh hmangmi bu a si. Kawl holh kaa ziak deuh caah ka vai tel ve ma cu chun te cu. Zarkhat chungah mah kha voikhat te lawng ka vai tel chunmi te a si. Cuticun ka tho i ka rel piak. Cu hnu kum hnih kum thumnak ah khin a ra ṭhanmi kha a si. A voi hnihnak a rak ṭhan zongah nikum i Baibal a ka rel piakmi pa kha tiah a ka hlam. Ka kal lo nikum a kum hnihnak tu cu a kum thumnak kha a donghnak zan atu bantuk zarhpi zan ah ka va kal. Ka va kal i a ka hmuh ṭhan. Mah cu zan ah cun thlarau ṭhawnnak Bawipa nih ka tuaipiak i ka nun a ka thlenpiak zan a si. Ka nun fakpi in Bawipa nih ka thlenpiak. Cun ka nun van thlen hnu ah tunai ka ka tik khan mi thlarau mei alh kha ka nun ah alh cang i a zarh thumnak ah cu bantukin a nupi sinah a chimmi ziah Bible ca ka rel i Biakam Hlun i prophet pawl ka rel fatin tein ka pa te kha ka mitthlam ah rak chuak lengmang e tiah a nupi an nu cu a chimh. Mah tikah an nu nih cuti ahcun pakhat khan a cang sual zong si kho men phone hoi chawnh ko lo a ka ti. Phone a ka chawnh. A ka chawnh i a ka timi pakhatnak cu tiin si a a voi khatnak a liam ciami ni kum kum hmasa ka rat lio i Bible ka rel lio ah khan Bawipa nih a ka hmuhsakmi cu hi pa hi khuaruahhar in ka hmang lai dingmi ka miphun hawihna a miphun hawihna sinah minung tam tak thlengtu dingin ka thimi si tiah ka hngalhter a ti. A ka chimh pakhatnak cu cu. Cun atu lio i Bible ka rel ah prophet hna kong ka study ka tuah nangmah rumro ka mitthlam ah a rak cuang caah zeitindah na um tiin a van ka hal. Ai thei ngammi cu kan si lem lo caah. Oh siapa lunglawmhnak ka va chim a si maw? Cucaah zong si kho men atu hi kan nung zarh thumnak Christian kan tuah lio donghnak zan in kan nun ka thlen i Pathian thawng in Chun he zan he ṭhut thiam ti lo, lawmhnak bik lawmhnak in ka khah i hnangam daihnak in ka khah i thlacam lo in ka um kho ti lo, lawmhnak bia chim lo ka um kho ti lo, Bible rel lo in ka um kho ti lo. Cuti bak in ka nun hi thlarau mei bak a alh e tiin tette ka khan. Amah sinah ka lunglawmhnak in ka ngai piak i aw si maw ah phung si ko e ho cia ko hi piangthar ka ahcun thlarau mei alh ka ahcun kan van i hliphlau i kan van i biatak cio ko nain na von kal hlan na von kal lai le duhsak te a ka zong chim ve te ko la tiah ka ti. Aw piangthar ka si ko a chimmi kha a tak ah ka rak i ruah. Aw hau cio ko hi piangthar ka le thlarau cung ka thlarau mei alh ka ahcun cu bantuk in hnangamnak daihnak lawmhnak in khah i a hnu ah kum khat hnu kum khat ah a zor ṭhan ding phun ah ka rak i ruah sual ve. A phung pe si ko cu tiah minung tampi cawnpiaktu tampi an chim ko. Kannih zong kan piangthar ka ahcun cuticun kan rak si ve ko tiah an ti. Nain Bible ka zoh tikah thlarau toipiak ka lio le revival um lio lawnglawng i kha kum khat hnih lawng kha thlarau mei dah nih a hnu ah zor ṭhan tiah a ti lo. A dongh tiang i thlarau mei mih lo ding ah Bawipa nih kan duh piak. Ka von fian chinchin mi cu ziah cheukhat cawnpiaktu hna nih piangthar ka cun biatak ngai ṭung i lungtho ngai ṭung i a hnu ah cun zor ṭhan cu a phung si timi kha minung ruahnak minung bia minung sining a rak si. Pathian duhnak a si lo. Pathian bia a si lo. Pathian nih na thlarau mei mit dingah a duh lo. Thlarau lei lungthawhnak zor dingah an duh piak lo. Amah Bawipa ca bak ah lungthin ruahnak thazaang nunnak dihlak bak in pumpek i nun dingah Pathian in an duh piak. Hallelujah! Kan pawng ṭulmi thluachuah pek in von chim using na thlarau mei mihter hlah von ti. Thlarau mei mi dingah Bawipa nih a duh lo si lo maw? Alh chinchin tu dingah a kan duh piak. Monu pahra panga cu meiinn an nei, zinan an nei lo. A fimi panga tu cu zinan he timhcia tein an rak hngah. Mopa a rak kir tikah cun zinan a nei lomi a meiinn lawng ngeih in zinan ngeih lo i zinan va cawkmi phuai pawl cu innka on piak an si ti lo a ti. Hmai kum ah mah kong pawl kan cawnpiak rih lai. Thinglawng kong pawl le pennak vancung pennak le pehtlai aa tlaimi pawl a si. Cucaah hin monu an si veve, an pahra in mo sinak an nei. An pahra in meiinn an nei veve. Aa dannak kha zeidah a si? Zinan an neimi le rawn ciami ka ti lai maw? Timhcia te hngakmi le zinan a nei lomi. Cucaah khamhco veve, Pathian fa veve, Thlarau nih lam a hruaimi veve, mei a alhtertu le mei alh lomi an i dang ko. Bawipa nih mei alh thluahmah seh ti kan duh piak. Thlarau lei ah hin amah Jesuh tlinhnak a san ning tiang san ve phan ve seh ti an duh piak. Cucaah cheukhat zei ruang ah dah thlarau mei an mitter? Cun zei ruang ah dah an nun ṭhang lo timi hitihin a si. Number one, nun ṭhan ka herh rih tiah cheukhat cu an i fiang lo anmah nih. Cun number two, ṭhan duhnak lungthin an nei lo. Number three, cheukhat cu nun ṭhang a duh ko. Nain anih cu a ṭhan, nun ṭhannak lam a lam a thei lo. Ṭhan cu a duh ko nain a lam a thei lo. Cucaah tuzaan ah cu bantuk nun ka ṭhan a herh ti lo, nun ka ṭhang a herh rih timi mah le mah aa hngalh lomi ca a si lo tuzaan thawngṭha hi. Nun ṭhang a duh lomi hna ca zongah a si fawn lo. Nun ṭhang duh ṭung i nun ṭhannak a lam a hngalh lomi hna ca thawngṭha a si. Mah ruangah nun ṭhan na duh hlei lo, ka nunning kel in ka nung rih ko lai, thlen ka herh lo tiah nai ruah ahcun atu si ma chuk cia ko. Zeicah na ca zeihmah si lem lai lo. Cucaah tuizan i thawngṭha cu nun ṭhang a duh taktakmi le thlarau mei alh chinchin a duhmi hna ca i thawngṭha a si. Nausung cizan kan ti lai maw? Cucaah na pong ṭhumi kha van chim ṭhan usih law van ṭhangh lengmang usih cheu kha an pah le tuzan thawngṭha hi keimah ca bak si van ti ta. Ho ca? Keimah ca bak a si. Korin kuat khannak a ngan pathum relnak pa paruk in kan vun Relnak paruknak zawn kha an rel piak lai. Maw Korin kuat khat a ngan pathum relnak. Zeitindah thlarau lei ah kan ṭhan khawh lai timi le thlarau mei kan mihter lo nak ding ca i kan i ralring ralring tinak in kan tuah hnga dingmi kong kha sa lai maw? Si khawh in a tawi fiang zong in chim khawh ka van i zuam te lai. Donghnak zan caah a si bantuk tein kei zong ka van dam pah lo caan saupi cu si lai lo. Nain kei hi a mak tuk ve. Pathian bia van i phuang cuahmah caah cun nazi zo hi ka philh tawn. Thawngtha tawi chim zia thiam lo ti ka ruah hlah. Herh ah minute 7 lawng chim ka thiam ko. Sihmanhsehlaw Pathian lamhruai ning van si ko seh caan ka van zoh pah ko la ti. Lamkaltu Paul kha a donghnak zan i thaizing khua ka tlung lai a timi ah khan zan khuadei thawngtha a chim tiah Bible chungah kan hmuh ee. Kha bantukin a duhmi Paul an um sual ah maw? Zan khuadei zong ngah ve ko ta kaw. Alright, Korin kuat kan ngan pathum relnak paruk rel ti usih. One, two, three, go. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a tuai. Sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. Ka lawm. Kei nih ci ka tuh, thlaici. Chuncawnnak ah kan cawnṭi cang. Pathian bia cu zeidah a si? Thlaici. Thlaici cu aho bia dah a si? Pathian bia. Pathian bia thawngṭha an theih tikah cheukhat cu lamtlami thlaici bantuk a si. Van in ei a sullam Satan nih a lung chung Pathian bia a lakpiak ṭhan a ti. Lunglak i tlami thlaici cu Pathian bia kha lunglawmh ngaiin a cohlan nain hram thuk in a pil lo caah ni a von em ka ti lai maw tukforhnak a ra tikah a caak ṭhan i phuai pawl a si. Hling lak i tlami Pathian bia thlaici cu a kung cu a chuak ko nain hling nih a ngerh caah thei a tlai lo a ti. Cun mah kong he pehtlai Jesuh nih vawlei duhnak, pumsa duhnak le duhnak dangdang tampi a nei ruangah cunin cun a ngerh hna i a nun ah thei ṭha tlai ti lomi pawl an si ee a ti. Vawlei ṭha tlami lawnglawng a le 30, a le 60, a le za in thei a tlai ti. Thlaici cu Pathian bia a si. Kei nih thlaici ka tuh i Apollo nih ti a toih a ti. Thlaici tuh le ti toih ah hin zeidah tuah hmasa a si? Zeidah tuah hmasa? Thlaici tuh hmasa lo ti rumro von toih ta hi zeidah cang lai? Ha? Belh kung lawng te pe chuak lai cu, right? Zeihmanh theitlai ṭha a theitlai hi chim hlah, a kung hrimhrim um lai lo. A thei um seh ti na duh ahcun a kung um a herh a kung um hmasa a herh. A kung um seh ti na duh ahcun a ci tuh hmasa a herh. Laimi tampi hi thlaici tuh lo ti toih hmangmi an tam tuk. Thlaici cu aho bia? Pathian bia na lung chungah thlaici a um lo ah zeitin hme thlarau lei na ṭhan khawh lai? Thlacam hi a herh bak, thangṭhat hi a herh bak, chawva na i pek hi a herh bak. Nain kha pawl kha ti toih dawh a si cu. A thlaici taktak cu Pathian bia a si. Mah caah Pathian bia thlaici na lung chungah tampi i tuh u. Fimnak naa chap lai, biachim zia na thiam lai, na nun na rak ṭhang te lai. Zei ruangah kan nung chungah kan chim bantukin Pathian thlarau cu Pathian bia ning lawng in rian a ṭuan. Pathian thlarau, Pathian thlarau a si le si lo thleidan hngalh khawhnak cu a bia thawng lawnglawng a si. Cu a bia na lung chungah a um lo ahcun na ruahmi na ruahnak paoh kha a hmaan bantuk ah na ruah sual lai. Satan nih fawi tein an hlen lai. A theih lo a hngalh lomi lawng khan hlen khawh a si. Theih hngalhmi cu hlen khawh a si lo. Mah caah Pathian bia thlaici tampi rak tuh u. Cun kan nolh ṭhan lai. Thlaici tuk hmasa lo in titoih hmang tuk ti hlah. Laitlang ah an zuar khun cu thangṭhat ah hin an tui kho tuk, an laam tuk, an hallelujah a ṭha tuk, an amen a ṭha tuk, an thlacam a ṭha tuk. Peknak lei zongah an ngeihchunmi te pawl anmah ei sian din sian lo tein party te pawl, juice te pawl an rak kan put piak tawnnak ruangah ah kei siang bak lo. Keimah nakin upa deuh pawl an si. Ah ka nu aw, ka pi aw, nangmah tu ei ko, kannih cu mino kan si. Kan ṭhawng ngai kan herh lo ti zong a si lo, kan ei piak ti an thluachuah ca kan hei lak piak. Peknak lei zong an siang. Thangṭhat nun zong an nei. Thlacam zong an ṭhawng. Nain Bible a rel bal lo. Thawngṭha ngaih lio caan ah an mu pengmi phuai pawl an tam tuk. Na pawng ṭhumi nu deuh kha van ti ta, thlaici na tu lo caah na ṭhangcho lomi ka khuaruahhar lo van ti ta. Ti ve hau lai. Si cu, von zong ca cheukhat nu pawl cu thla ka cam an ti, hallelujah an ti, ka lam ka thangṭhat khawh an ti nain Pathian bia ning in nun ningcang a hmaan le hmaan lo an thei ti lo. A ruahnak lawngpi in bia a chim tawn i a tuah tawn. Cucaah hi tunu hmailei ah thlaici tuh loin titui hmang ti hlah. Belh kung lawng te chuak sual lai. Ka von fiang lai caah khan. So, Paul nih a ti, thlaici kei nih ka tuh, Apollo nih ti a tuih, a ṭhangtertu hodah a si? Hodah a si? Cucaah minung nih ṭhanter khawh si lo. Cuka zawn ah a fiang tukmi cu minung lei kap in tuah dingmi le Pathian nih a tuah dingmi phun hnih a um. Minung lei kap in thlaici a tuh i ti a toih, Pathian nih a ṭhanter. Ṭhannak timi minung nih kan tuah khawh lo. Na von fian ding hi. A tak in an ṭam te na, carau le makpheh te na nan cin tikah khan na dum chung i na cinmi makpheh kung na tuah khawhmi cu a ci na cin khawh lai, ti na toih lai, nawn na pek lai, belh hna na phoihpiak khawh. Cucu na tuah khawhmi si ko. Nangmah nih na ngan ka lo mah makpheh kung kha. Nang nih na tuahmi si lo. Amah Pathian tuahmi a si. Cun fanu fapa nau a ngeimi hna zong fa nan ngeih tikah a chuahka bawhte in hnukthlum nan pek. Cun ti hna nan ṭawlpiak, diaper nan thlenh, rawl nan nan pek i zan ah ṭha tein nan itter i nikhat hnu nikhat a ni in a zarh in a thla in nan rak zohkhenh i ei ka fanu te cu ni cu caan ah zung khat te a rak ṭhang ti na thei bal ma? Zeitik lio ah zeizat a rak ṭhan na hmu bal maw? Na hmu bal lo nain na fa kum khat hnu kum khat a rak ṭhang maw? Na tuahmi si ma? Si lo, aho nih dah a tuah? Pathian nih a tuahmi a si. Nain nangmah leikap in na rian zong a um ve. Fa na neih tikah tahchunhnak sawh a si. Zeihmanh tuah loin fa cu na von hrin cang khawh. Na fa kha Bawipa ka fanu te kha nganter law damter ko hnuk zong pek bal loin khati te khan a ihnak cungah na chia i thla rumro na cam hoi te ko seh. Zeihmanh na tuah piak lo, na fa zeidah cang lai? Thi ko lai cu. Nang nih rawl na pek, nang nih ti hna na ṭawl na khol piak i a herhmi na tuah dingmi na tuahnak thawng in Pathian lei kap zong in na fapa na fanu te kha a nganter a ṭhanter ve cu. Ṭhanternak kha Pathian a rian a si. Nang na ṭuanvo na rian na ṭuan ahcun Pathian zong a rian a tlolh lai lo. Khrihfabu zongah innchungkhar zongah nangmah pumpak nun zongah hin na tuah dingmi tuah phot law na zulh dingmi zulh phot law cuticun Pathian nih an ṭhangter hrimhrim. Minung tampi cu kan tuah hnga dingmi pawl kan i theih lo caah khan ṭhan awk tluk in an ṭhang ti lo. An ṭhan lo caah zeiruangah thlaici tu le titui cu minung rian si kaw thlaici tu bak lo ti zong toih lo in a zeitin hmanh in ṭhanter khawh a si lo. Cucaah minung kan rian kanmah leikap in zeidah kan tuah a herh timi pawl kha phun sarih hrawng in ka van cawnpiak lai. Nun ṭhang lomi hna i um ti cu a har lawlaw a si. Thlarau lei ah hin a ṭhang lomi a kumkhuami cu kum 30, 40, 50 a va si ko lai nain thlarau lei i Kawl holh in mayin cet ti le a phuai ne. An um. Ngakchia bantuk a ngakchia taktak ka chim duhnak si lo maw? Thlarau lei ṭhan lo caah taksa minung lawki mi bantuk khuaruat in a nungmi an tam tuk. Paul nih hitin tati a khaan. Korin kuat khatnak a ngan 13. Hi kong he pehtlai in Korin kuat khat a ngan 13 relnak 11nak si. Korin kuat khat a ngan 13 relnak 11. Ngakchia ka rak si lio ah ka biachim le ka thil hmuhning le ka rak ruah ka ruah sorry ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hun si cang i ngakchia ruah ning in thil ruah kha cu ka duh ti lo a ti. Hallelujah. Taksa lei kong a chim lo, thlarau lei kong a chim bia. Thlarau lei ngakchia ka rak si lio ahcun ka ruah ning zong a rak ngakchia, ka biachim zong ngakchia bantuk a si. Ka tuahsernak pawl ka nunning cang zong kha ngakchia bantuk a si nain ka von ṭhang hnu ahcun kha i ngakchia bantuk nunning cang khuaruah ning biachim pawl cu ka duh ti lo ti version dang ahcun ka hlonh dih cang a ti. Thlarau lei thil kong hi Rom a ngan pakhat ah taksa mit in hmuh khawhmi he taksa mit in hmuh khawhmi paohpaoh cu thlarau lei i tahchunhnak lawng te a si te. Cucaah ngakchia pawl hi von zoh law na taksa mi atu hi ngakchia kum khat, kum hnih, kum thum, kum li, kum nga pawl hi ngakchia an lungput an sining zeitindah a si ti ahcun ngakchia hi zeitik hmanh ah midang caah le chungkhar caah khua ṭha khuaruat timi an nei bal lai lo. Annih an lungput cu a duhmi lawng kha liante ka celh lai, a rawlṭam ah rawl a duh lai, a duhmi kha nu le pa a hauh lai. Cuticun amah duhmi lawng tuah ding rumro a ruah i midang a hawile pawl zong thil ṭhet zong a siang lo, a siang lem lo. Na fanu kum li te lawng a si rihmi kha ka fa atu hi Delhi in US kalnak ding caah zeitin kan tuah a ṭha lai tiah khua va ruat ṭi tuah. Zei rian kan ṭuan ah kan ṭhancho lai ti bantuk khuaruat ṭi khawh a si lo cu. Na theihthiam ko lai ka zumh. Taksa kumkhua upa ṭung i thlarau lei a ngakchia rihmi pawl cu aa buainak a chuahter ngai. Ngakchia pawl he rian ṭuanṭi cu a fawi lo. Kawlram ah a liamciami kum 2014 lio ah khin zuk pakhat bacika an suaimi Kawlram lei thlarau sining tiah Dr. U Tin Maung Thu nih a fapa pahnihnak si rua ani nih ca a chuahmi ka hmuhmi cu an pu le pawl an pa le pawl kha ngakchia lengte nammi cungah an ṭhutter i pu le pawl pa le pawl mopa vialte kha an ṭhutter i ngakchia bantuk tein an nam i nuk nuk bawm te kha an dawpter. Cun a nuk bawm a dawpmi te a van dih ah khin an au i ei ka pu ṭap hlah ha ha nuk bawm thar i din din ṭhan an pek ṭhan. Cu nu bawm te a van zuk nu lawnglawng ah khin a ngam a tanglei ah Kawlram thlarau lei kan sining hi bantuk in a lo ko a ti. Ka van ruah i khua ka ruat te aw sinai. Cheukhat pawl hi thlarau le ka tel kan pa le pawl hruaitu aa timi kumkhua le 40 50 cung si mi pawl hi anmah duhning zong in rianṭuan na tlakpi ahcun good a kan ti. Anmah ruahning le an duhning a si lo ahcun ziah ka pa Bible chungah hiti hin a um i cucu Bawipa duhnak si lo maw? Hi bantuk na tuah kan tuahnak sa cu hiti deuh in Pathian bia ning deuh in tuah sehlaw a ṭha deuh lo maw ti zong in ai pa te holh hlah a phung si lo. Kan tuah bal lo ti bantuk mu. Anmah duhning tein an ruah ning in na tlakpi lawnglawng ah an i lawm khawh. Anmah ruah ning le an bia ning le an duh ning in na tlakpi lo ahcun an buai cang. Ngakchia buai nan theih ko cu. A duhmi a hauhmi na tuahpiak lawnglawng ah a ngam cu. Amah duhmi amah a hauhmi na pek lo na tuahpiak lo ahcun a buai lengmang i a ṭah peng ko lai cu. Kan pawng ṭhumi cio kha va chim usih. Ngakchia hei um ti cu a har deuh ko ee van ti. Thlarau lei ah Chim he ha ti. Cuti ka chim lai. Na piangtharnak a sau cang caah khan na thlarau lei zong automatic in ka ṭhang rua lai ti ruah hlah. Na taksa kum le na thlarau lei zeihmanh aa sai lo. Cheukhat cu kum 60 an si cang thlarau lei ah a ngakchia rihmi an tam tuk rih. Paca pe Hebrew panga hleimi chungah chim nannih cu saya si man nan cu tuk cang a ti. Nain ti nuk lawng te nan nan rinh rih i rawl hak nan ei rih lo a ti. Cucaah saya si man nan cu tuk nain rawl hak nan ei lo hnung lawng te nan i rin rih a ti. Rawl hak cu aho nih dah ei khawh tiah cun upa lawnglawng nih ei khawh. Cu kong cu Paul in Korin kuat khat a ngan pathum ah a chim ṭhan. Korin kuat khat a ngan pathum relnak pakhat pahnih ah ngakchia le upa kong he pehtlai in hiti hin a chim relnak hi. A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Hi vawlei cung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a simi hna bantuk lawngin bia ka chim khawh hna ti. Thlarau ngeimi hna sin i bia ka chim bantuk kan i chim kho rih lo. Zum lo tu lawki mi bantuk le Khrih zumhnak i bawhte ti. Bawhte hi thlazit a hong si hnga. Ah, ke lai lai holh i a biakang in a ti bia bawhte timi thlazit a thum hong ti. Okay. So bawhte a sim rihmi hna bantuk lawng in bia ka chim khawh rih hna. Hoi zong law atu upa pawl nan dihlak in hai kum khat nih ngakchia khan na chawnhbiak tikah zeitin in dah upa chawnh i chawnh a ngah lo cu. Ka bantuk in Paul kha a chim duhmi a si. Khanak in a fiang zong in relnak pahnih ah a pe rihmi cu nannih cu hnuk in kan cawm hna a herh ko rih. Rawl hak pek nan cu rih lo caah rawl hak kan pek kho rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo a ti. Rawl hak le hnuh a um tinak a si. Rawl hak in kan in cawm khawh rih lo, sorry, kan in pek khawh rih lo. Hnuh in kan cawm nan herh rih. Ropi mi bantuk in zumlotu atu hi nangmah sin i thawngṭha ka chim ning le Kawl Buddha pawl Kawlram i mission ka va ṭuan lio maw ka chimh ning ai dang tuk. Atu nanmah sin ka chimh ning in ka chim ahcun an ka vuak lai. Na Pathian cu zei ah maw na rel i kan sinah cutin lawmam in na rak an au hnawh ti bak in a um a um. Laitlang ah evangelist pakhat USA tlungmi kanmah Laimi si. Cheukhat cu a theih zong nan theih kho men. Khua pakhat ah thawngṭha a chim i Kawlpa pakhat lam rian ṭuanmi kha zan ah tuah ding a nei lo i a hawipa Laipa kha zan pumhnak ah a hei zulh i biakinn ah a rak phan. Zumlotu si kaw Lai zong thei hlei lo tuah ding thei lo caah Laipa kha a hawipa kha a rak zulh sawhmi si a ṭhu hei ṭhu ve ko. Phone te kha hei zulh pah i cuticun hi pum dih tikah hawipa a leng kha si ko maw? Le Kawl pawl cu nan theih bang ah lam rian ṭuanmi pawl cu an sam ning le si ai thuh, set ai hret pungsan, tanakhapi he kunya hmawm pah buin phone na tui i inn cungah cu ṭhu ai. Le zumlotu si tikah la zong thei hlei lo i cupa cu evangelist pa nih a zoh i a thinhung cang. Laipa a ruah. Laipa a ruah le a au hnawh, kutdong a sawh hnawh. Biakinn cungah cu bantuk kunya hmawm ei bu in tanakhapi he a ṭhawk maw na si, na samkha la si a ṭhawt hnawh le Kawlpa nih a lunghring pa cang. Tiah nan saya pa hi keimah rumro a ka sawh a ka zoh i chim lengmang hi zei ko me chim tiah khin a hawipa Laipa cu a hal. Cu a hawi Laipa cu hei fim ve lo ning maw? Bia dawh deuh in leh piak so ṭha ngai nain an in soisel an in mawhchiat na tanakha le na sam ai hre kong le na kunya hmawm le phone na zohnak kong kha mipi hmai ah cutin an in ti ti pakha sayapa chim ning te kha hei chim ve. Kawlpa a thinhun tuk. Anang ani zei me mi hmai ah cu keimah ka ka tanakha kong na ka sam kong le ka phone zohmi cu zei ah na ka rel. Ka hoi zul ah ka rak ra mi nan bia ka phan mi ko mi kha ti pakha thinhun in ai lak i a tha pup di bak in kan vuak lai ti bak in thingtan a lak bak i nam tong si a lak i a bawh bak ko biakinn hmai in. Khuabawi pawl le upa pawl nih hin pa saya pa kha biakinn hnu lei in an thuh piak i khati khan a va nawl caah pe remnak an hmuh bia a si. Kawlpa nih vuak ai tim cang saya pa kha. Chim duhmi cu zumlotu Kawl pawl sin i thawngṭha kan chim ah atu bantuk in duhning paoh in sik le hro in a ngah lo. A nem tein nem aw nem khawh chung nem i maw cuticun an cohlang khawh lai nak ding ca i an fian khawhnak ning lam tu in chim kha si cu. Sihmanhsehlaw zumtu sinah chim ahcun khat in a si ti lo. Kei tluk in kan si hna kan hro hna zongah a ruatzia nan thiam khawh. Aw kan zawn a ruah ca pei si ko cu i biatak hna seh tiah a duh ruangah si ko cu timi theihthiam khawh si cu. Cucaah zumlotu sin i thawngṭha chim ning le zumtu sin i thawngṭha chim ning kha ai dang bantuk in thlarau lei zong ah hin upa a simi hna sin le a ngakchia deuh rihmi hna sin i chim zong aa dang pah ko dakaw. Mah ca hin cheukhat thlarau lei ah hin rawl hak a ei khawh lomi phuai pawl kha rawl hak von pek ai an cohlang kho ti lo. A zei bantuk set timi cu detail in ka van hrilhfiah lem ti lai lo. Nai Laimi an palnak ka van chim hmanh lai. Rawl hak a van ti tikah hin cheukhat Laimi nih cun a sik le a hro rumro hi a rawl hak ah an ruah. A kan sik, a kan hro, a kan au hnawh, nan i biatak lo, nan pe lo, nan pum lo tiah cu bak kha ai lak i cuticun a kan ṭhuat, a kan au, a kan sing hnawh tikah cheukhat mipi cu an celh lo cu maw, an ngai huam ti lo. Hei rawl ah na rawl hak nan ei khawh lo tiah an ti ve. A sik le a hro le a au rumro khi rawl hak si lo. Rawl hak timi cu Pathian bia ning tein cohlan kha a si. Hnuk timi cu mah uar zong, mah pom zong, mah le bu doctrine ning, mah uar ning chimmi kha amen ti phuai pawl kha hnuk a si. Mah duh ning tein nanmah nangmah ka ti lai cu na duh ning tein an in chim an in cawnpiak tahchunhnak ah laam a uarmi phuai hna nih laamnak kong va chim ah amen an ti lai cu. Cuticun peknak le a uarmi hna nih a peknak kong va chim ah amen an ti lai cu. Kan Bible chungah hin konglam phun khat lawng si lo. Ka chim zungzal bantukin zeilei paoh te ah i ruang tein balance tein na ṭhang hau. Aca hin nuk timi cu mah nih theih duh zong le hoih lawng kha a si. Rawl hak timi cu a bia ning in cohlan khawhmi kha a si. Tahchunhnak ka van pek van lai. Hika hin kan worship hruaitu kan naupa a um. Anih mino a si. Cun a pawngah chairman pa ka le deuh van ko seh ka le ah upa a um. Mino pa nih upa kha a hruai ning a duh lo Khrihfa upa kha a hnu ihsin a thangchiat a rak soisel len i Khrihfabu ah khin kan Khrihfa upa cu khapa kha cutin khatin a rak ti lengmang ko. Cucaah Khrihfa upa nih a theih ṭhan tikah a thin a hun. Ziah ka thang na ka chat tawn na ka chiat i cutin na ti tawn tiah an i si te ko seh. An i si fak nawn pi an i si Khrihfabu chungah khin. A palhtu cu mino pa palh si. Khrihfa upa kha cu vawlei lei in chim ahcun amah maw a palh si lo. Mino pa tu nih sual a va kawl hmasa i a va zuan hnu hoi te ko seh an i si an i vek ruangah khin. Le mah tikah vawlei phungkal ning in chim ahcun a palhmi nih palh lomi kha ngaihthiam nawl a si. Khakha vawlei kal ning bia hmaan si maw? Nan biatak tu cu palh le palh lo ah a sai lo. Jesuh zei palhnak hmanh a ngei lo, sualnak zeihmanh a ngei lo nain amah a hrem a thahtu misual pawl caah ngaihthiam a nawl i a ngaihthiam hmasa. Khakha biatak a si. Biatak le biahmaan ai dang tuk. Minung bia kha cu biahmaan tiah ti khawh a ngah. Pathian bia khi biatak a si. Cutikah cuticun Khrihfabu ah an mi pahnih cu an i rem ti lo caah an i chawnhbiak kho ti lo na a zarh a tam tuk cang. Mino pa le bang hi cu pumh biakinn chung a rak chuak duh ti lo. Bukhat tung in kha bantuk bawi kha cu a ṭha lo tiah kei nih upa deuh ka simi kha Khrihfa upa kha ruahnak ka va pek. A ve lo pa zei kum si ah amah a pal deuh zongah khin nang upa lungfim deuh si kaw nangmah tunin von ngaihthiam law von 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 nawl hmasa law remnak hei ser ko ca tiin Bible bia hi maw palh pek ah palh lo pek ah mah nih ngaihthiam hmasa ti kha biatak a si. Cuticun ruahnak ka chim. Cu Khrihfa upa pa kha rawl hak ei khawhmi a si ahcun aw si ko tiin a cohlan lai i a va leng lai i remnak va ser khawh ko lai. Nain rawl hak ei khawh lomi a si ahcun zei ruangah maw keimah nih ka chawnh hmasa lai? Amah nih pei a ka tim mi a si cu amah pei palh cu a kan nawh hlan lo chung cu ka duh lo ti kha si. Cu ka bang cu Lai phung nih thisen luang lo ahcun ti tiang hna an ti khawh. A lawm a lawm. Ka tonmi pakhat a van chim lai maw? Kan Khrihfabu ah Khrihfa upa a fanu te kha nupi ngeih ciami pa nih a tlikpi. Nupi a nei ko bu ah cu nungak te cu a tlikpi i an zaam. Kha tikah nupi ngei ciami pa le nungak nu te an zaam i a hnu ah an i chir ṭhan i an rak kir ṭhan. An rak kir ṭhan i ngaihthiam nawl kha a duh. Cuticun a duh i kha a fanu te zong a palh ve ko. An pahnih palh veve si kaw nain a tlikpitu pa nih kha Lai phung ning ah cun sual si ko cu maw. Mah tikah cu pa cu amah nih va leng i va nawl dingah a ngamh ti lo. Khrihfabu bawmh a kan hal cang. Cuticun Khrihfabu bawmh a kan hal caah va leng a aiawh in lamkaltu kan ti lai cu remnak va ser ding va leng a si. Kei nih le khualtlawng ning ka si. Khrihfa upa pawl nih a kan thlauh. Siapa te hi kong na rem ta lo remnak na ser ta hlan lo cun na kal kho lo kan ti ve. A ruang cu kha a pa kha a thin a khum tuk ve. A mawh lo a fanu nungak te nupi ngei ciami patung nih tlikpi timi cu a ṭha lo taktak si ve. Cuticun zeidah a rak chim te lai timi kha zeitluk a thinhun timi kha kan thei cio ko cu mu. Cucu va leng i va nawl ding cu a fawi bak lo. Okay, remnak sara va leng hau cang tikah khin okay ṭha ko te kan va leng. Zanlei pasarih pariat ding kan leng i kan nawl. Zan tim 11 cheu 12 tiang in remnak an ser kho lo. Remnak an ser khawh ah kawh pakhat a tho, bia a chimh, pakhat a tho, a chimh, pakhat a tho, a chimh. Cuticun kan nawl le a phunphun i duh bak lo. Cun a rak chimh lai dingmi bia Lai lungput, Laimi lungput le a chimh ṭheo lai tiah khan ka ruah ciami bia te a um ve. Cucu a donghnak ah a thin hunnak a langhter pah, a langhter i Okay, nan kan nawl len i ka theithiam nain cuti si ahcun hi tluk in remnak ngaihthiamnak nan duh ahcun ka inn hmai bak ah thisen luang u tiah khan a ti. Cu bia kha chim cang nan theithiam ko lai maw? Ka lung chungin van that ka ti. Rak ka chiahmi ai awk cang ka ti. Ka bia chim te lai ti ka ruah cia. Cuticun ka tho. A ve lo pa, na thin a hung lai, na lung a fak lai, ka theih ko. Hi bantuk thil cu tiah ka van ti i a dang biadawhnak ka chim i sile Bawipa nih Jesuh Khrih in kan sualnak vialte aiawh in vailam cung in a thisen a luang cang i cu Jesuh Khrih thisen thawngin kan sualnak vialte cu ngaihthiam kan si cangnak na theih ciami a si, na fiang ciami a si. Pathian fa na si. Cucaah Jesuh thisen nakin A ṭha deuhmi saram thisen zei bantuk thisen dah na duh? Atu hrimhrim chim ko. Tangka kan nei, vok thi maw na duh, caw maw na duh, meheh maw na duh, tuu maw na duh, ar. Atu bak ah kan va cawk lai i kan tha lai. Aa laklawh tuk cang. Cuticun Lai phung ning ahcun thisen luang timi cu vok thah piak, caw thah piak phun khat kha si cu. Kei nih thlarau lei ah Jesuh thisen ti lei ka van lak tikah let awk el awk kha a har ngai. Khannak in Pathian nih a thinlung ah rian ṭuanmi kha ka chim duhmi a si. A mitthli bak a tla. A ṭap bak ko. A ṭah i aw a rak si ko hi. Kan dihlak in kan palh ciomi sualnak ngei lo palh lomi kan um lo. Zeikum si a palh cang hnu ahcun khirh awk le remh ṭhan awk ṭha ti lo cu tuah ciami cu tuah cia a si. Ka fanu zong nungak ah cang ṭhan kho ti lai lo. Ngaihthiam loin um len zongah khin huatnak le lam a karh lai i keimah tu ka lungfak lai kan pahnih kar ah khan tiah khan a dang pawl ka chimmi he pehtlaih in maw cucaah donghnak ah mitthli bak hin a si ko siangpa na chim in maan ko Jesuh thisen in kan dihlak sualnak vialte a kan ṭawlpiak i a thisen thawng in a kan ngaihthiam cang. Jesuh thisen nakin zei saram thisen hmanh hi ṭha deuh lo tiah cu hnu lawnglawng ah khin lungtak tein a ngaihthiam i remnak kan ser khawh. Cuticun kan van i nuam emem i pakpak kan din, sawmthawk bantukin bianuam kan i ruah dih cang. Nannih evangelist pawl hi cu mu biachim nan thiam tuk i a ti. Sayapa te thawngṭha na chim lengmang i khua na tlawn tikah hi kong hi a leng ah va chim lai ci tiah ka ti. Tiah ka kam bak. Zeichiah ka ti. A leng ah ka chim bak lai lo ka ti. Nihin tiang zeitik hmanh ah an leng ah ka chim bal lo. A chung lawng ka chim peng. Cucu ka kam ning tein ani nih a leng ah chim hna ti caah khan kei cu kai fiang tein a leng ah ka chim bal ve lo. A chung lawng te ah so chim duhmi cu rawlhak timi cu a bia ning i cohlan khawhmi kha a si. Na palh zongah palh lo zongah a si ko Jesuh nih kan sualnak kan ngaihthiam caah kei zong nih ngaihthiam ve aw si tiah cohlan khawhmi kha rawlhak ei khawhmi a si. Khakha cu tampi lak i pakhat tahchunhnak si. Kha bantukin thil dang tampi a um rih. Zeikum zia kan chim lai. Rawl hak ei loin thlarau lei ah puitling na chuak kho lai lo. Rawl hak na ei bak a hau. Nuk lawng kha i rin peng hna. Laimi kan ṭhan awk tluk in kan ṭhanlonak a ruang tampi lak i pakhat nih te ka hmuhmi cu cawnpiaktu pawl zong nih Khrihfabu hi number one thlarau rawl taktak a kan pe lo. No, an dihlak a ta lo maw? A tam u ka ti bia. Rawl taktak simi biatak kan cawnpiak lo. Number two, a kan pek tik zongah hin nuk a tam tuk. Rawl taktak rawl hak si loin hnuk kha kan pek i cu hnuk dawpmi nu nih a ṭhang ve ti lo member pawl kha. Te kum sia tu zan na van fiang cang. Mah ca rawl hak ei kan cu tuk cang hi. Kan bawng ṭhumi cio nawl ṭhan usih. Rawl hak ei na cu tuk cang ee von ti cang. Von ti cang. Rawl hak ei kan cu maw cu lo? Kan cu tuk cang. Nuk lawng te i rit peng hlah. Na uarmi na duh zawng lawng te ngai lengmang hlah. Cun na theih bal lomi na pom ning a si lo zong ah Pathian bia a si ahcun cohlan. Na damnak na dam na damnak salai na luatnak salai na ṭhanchonak salai thlarau lei patling nutling na chuahnak salai sile ka van hal tuah lai. Taksa lei ah kum zeizat tiang dah ngakchia pawl hi hnuk an din tawn timi na hmuh balmi a sau bik kum kum zeizat tiang an din tawn? 12 eh? Sorry, keimah thei bal si. Kum nih. Midang teh a sau bik na theih balmi kum zeizah? Kum li. Kum nga. Kei ka hmuh balmi kum riat. A herh ruang i a nu nih pekmi si lo i fadang i hna chung ah dawtnak hei pek kha si maw? Zocu siapa ka kum riat fa pi nu top lengmang mi cu. So, va si ko seh, a tlangpi cu kum khat ni si ko cu kan theih cia. Kum khat nih hnu ahcun tlawmpal hiti ka van chim ta le van fian ding caah chuahka ah mah tein rawl ei thiam si lo. Nu le nih pa le nih a ka chung bakin a tuh bakin tu cu man cu rawl si lo hnuk si. Chuahka taktak maw zarkhat zan nih chungah. Cuticun a zarh in a thla thlali nga ruk a von rau ahcun nuk in sin tlawmpal khi sampiuk bantuk maw rawl an nem deuhmi te kha pek khawh si cang. Cun kum khat kum hnih a von si ahcun upa eimi rawl zong kha pek a ngah cang i cu tikah anmah tein chumhchuan an thiam lo. Kum khat nih cu cheukhat fale cu nu nih tuhchom si rih. Cuticun kum thum li nga van si ahcun tuhchom a hau ti lo. Amah hmai ah khengte chiah pek amah te ei zia a thiam cang. Nain amah te a lak kho rih lo. Kum riat kua hra van phan ahcun chumhchuan a thiam rih lo nain amah tein coka i ummi a duhmi rawl paoh kha nu nih chumh piak ciami lak zia a thiam cang. Kum 12 13 tleirawl ka kan ti lai cu teenager secaw tet von si ahcun a duhmi tete kha arti kio miki hna ti bantuk kha mah tein chumh a thiam cang. Nan chungkhar zapi ca a chum kho rih lo kum 11 13 pawl kha nan a duhmi te cu chum khawh si cang. Cuticun a von upa i kum 14 15 aw si lo le kum 14 19 von phan ahcun nu si nu si ahcun chungkhar zapi caah khin nu le pa nih cawk ciami kha chumhpiak khawh an si cang. Nain rian an ṭuan rih lo caah amah nih chungkhar a cawk kho rih lo. Cawk ciami tu kha chumhpiak i zapi caah khan chuahpi a ngah. Tlawmpal sianginn ah a von lim i kum 20 cung 25 26 von si ah rian ah a von ṭuan tikah amah nihlawh man um caah a kut ṭuanmi he rawl chuahpi a chumhpiak i chungkhar dihlak cawm khawh a si cang. Thlarau lei zongah kha bantuk step by step in na ṭhan awk si. Ei mi nin tu chom rumro ah kan tang peng na si lo. Kan ngakchia lio ahcun tu chom a si ko lai. Tu chom bo ah in mah tein lak ei thiam kha si lai. Mah tein lak ei thiam hnu ah khin mah tein chumh zia thiam kha hau cang lai. Mah tein chumh thiam hnu ah midang ca tiang i chumh khawhmi dirhmun phan awk si. A donghnak ahcun midang ka ti tikah hin vawlei pumpuluk le Laimi vialte ca salam ah na family ca thlarau i cawm khawh tu ding a si awk si. Cu bantuk in step by step tein kan ṭhan a herh. Hallelujah. Hnuk lawng tein awsalo le tu chom rumro a herh rihmi bawa nun in kan ṭhan a cu tuk cang. Atu hi minung tampi hi crusade le cawnpiaknak biakinn chungah hi thlarau rawl i atu bangin tu chom hau rihmi an tam tuk. Zei ruangah ka chim cu a lam an theih lo zong ai tel. Cule nang hi na piangtharnak hi kum thum li a cung si ahcun rawl hak ei a cu tuk cangmi na si. Sia cu kan hal tuah lai LCC a si zongah CCC si zongah atu mi rami vialte rawl hak ei mi maw nan tam deuh nuk a dinmi phuai. Zeitin nan ruah? Parliament ti um na hmuh ning ti si. Ha? Hmun khat ah ka hal i tlangval pa nih pakhat pa nih a leh mi cu. Siapa kan nih bu hi cu rawl hak ei ngaingai cu kan ei kho ve rih lo. Nain hnuk lawng kha cu le kan si ve lo a ti. Sile rawl hak zong nan ei kho lo, hnuk zong nan ni ti lo, zel nan ei sa ti kan ei. Phun khan nih timi cu a san pe u cu kan si ve ti lo, kan sang deuh i miki mama kan ei cang. Alright. So cuti si ahcun thlarau lei nun ṭhannak ding caah khin kan thlarau rawl cu Pathian bia a si. Pathian bia ah rawl ha um nuk a um. A bia a tak in thlarau lei rawl kan ei lawng ah kan ṭhang te lai. Sile thlarau lei nun ṭhannak ding caah nangmah le ka pin na tuah hrimhrim a herhmi pasarih. Number one, na lungthin na ṭhumh a herh. Atu ah na ṭial manh lo sile live an thlah ko caah tuzan ah maw thaizing ah maw maizarh chungah ngai ṭhan te. Atu i kan chimmi te na zulh ahcun na ṭhang hrimhrim lai. Atu kan cawnpiakmi hi ruah ruah riangmang in le hawidang nih ca an ṭialmi rel in kan cawnpiakmi si lo. Ka nun 2012 Bawipa dawtnak ka theih ka in ka nun a ka ṭhangpitu ka rak zulhmi kha kan hrawmmi a si. Pakhatnak Pathian hmai ah lungthin ṭhumh a herh. Pathian hmai i lungthin ṭhumh timi kha biafang dang ka chim ahcun na sualnak le na palhnak i ngaihchih a herh. Sualnak palhnak ngaihchih duh lo ahcun Baibal nih chimmi mi phorhlawt ah na cang lai. Mi phorhlawt cu Pathian nih a doh hna i mi toidor cu vel a ngei hna. Toidornak timi zei dah si? Bawipa hmai i lungthin ṭhumh khawhmi si. Kanmah duhning le kanmah duh zawng in taksa duhnak ning rumro zulh in nun kha si lo. Zu din a ṭha lo tiah na theih ko, kuak zu ṭha lo ti na theih, khaini mong ṭha lo ti na theih, na taksa nih duh ko lai. Nain na lungthin ṭhumh duh loin, i ngaihchih duh loin ka tuah peng rih ko lai timi kha Pathian hmai ah zei kan rel lo timi Kawl holh in a ṭah tama a si. Ka bantuk nun zeitik hmanh ah Bawipa nih a tlinhmi thluachuahnak a pe kho lo. Mah caah thlarau lei nun ṭhan na duh ahcun lungthin ṭhumh i sual ngaihchih a herh. Pakhatnak maw lungthin ṭhumh sual ngaihchih a herh. Pahnihnak thlarau lei ah nun ṭhang na duh thlarau mei mihter lo na duh ahcun ṭhan duhnak lungthin na ngeih a herh. Zeicaah zeizong vialte hi lungduhnak nih kan pum hi lam a kan hruai. Tuzan hi hika hmun na rak phanmi hi mi nih hramhram in an in dawh tuk ruangah na rak phanmi si lo. Nangmah lungtho tein rat nai tim ruangah a si. Na lung nih hika hmun rat a duh caah khan na lung nih a duh caah na pum cu biakinn chungah na rak phan. Cu ve bantukin thlarau lei ah ṭhan duhnak lungthin ngeih lo ahcun ṭhannak lam zulh si ti lo. Minung kan thinlung hi a ṭhawng tuk zia hi a mak tukmi cu kan duhmi kong ahcun ningzah kan thei ti lo. Kan duhmi kong ahcun ning zong a zak lo, kan ral zong a ṭha, thabat zong kan thei lo, a huam zong kan huam. Delhi rat na duh caah pei na khua le na ram hmanh kha kaltak na ngamh kha. Calo maw? Atu na tuahsermi ṭha te ruah. Mah ram, mah khua, mah miphun, pi le pu, nu le pa bak kaltak in hika tiang na ratmi hi biafang dang ma chim ahcun a fak tuk ka ti lai maw aw? Na tuahsermi ṭha lo ngai nain ṭhancho kan duh caah Laili le Kawlram ah Chin in kong bu kan ti lai cu ka theithiam ko ee. Ma cu ca tu ah ramdang kal na duh caah cuticun lam hlapi si ko hmanh sehlaw tangka tampi dih zongah khi nai zuam ṭhiamṭhiam. Te ruangah na duh caah si ko cu. Kan duhmi thil caah cun caan kan ngei lo ti um bal lo. Kan duhmi thil conak ding caah cun ka si kho lo ti um bal lo. Maya maka si ko. Mah ruangah ṭhancho duhnak lungthin ngeih a herh pahnihnak. Pathumnak, thlarau le nun ṭhan na duh ahcun nifa tein Pathian bia in na cawm herh te lai. Nifa tein Pathian bia in nun cawn a herh. Ka nawl ṭha lai, thlarau lei nun ṭhan a duhmi le thlarau mei mi lonak ding caah cun nifa tein zei na cawm herh? Pathian bia. Cucaah pei Peter kuatkhatnak a ngan pahnih relnak pahnih ah thlarau lei ah Ngakchia chuahka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh tuk u a ti. Thlarau hnuk nan din thawng in nan ṭhang lai. Duh tuk u ti nan Lai holh ahcun duh u ti ka si. Kawl holh ahcun an lung lu chin daw sei shi ca law a ti. Cucaah duh tuknak lungthin ngei u law thlarau rawl a simi Pathian bia nifate cawm. Zeitin timi a tawifiang zong i Bible rel u. Khoika rel hram ka thawk lai ti na hngalh lo ahcun Biakam Thar in von thawk phot rih ko. Nikhat ah tampi na rel khawh lo hmanh ah daa khat hnih hrawnghrang a tlawm bik minute 15 maw minute 30 tal nikhat ca ka ti bia. Rel u law punghman tein rel peng u. Bible rel caan i chiah u. Zing ah maw, chun ah maw, zanlei deuh maw, zan ah maw, ih lai maw kha cu nanmah le nan siarem ning tein si ko seh law, nain na chiah hrimhrim a hau. Bible rel caan a caan le a hmun mah i chia u law, innchungkhar ah nu le va zong i theihter u. Khah kan nu Bible rel ka duh ma cu caan ma cu caan ah cun khah kan pa Bible rel ka duh tiah i ti ko u. Cun mah tein rel kha phun khat, family in rel ṭi kha phun khat mu. Zei kum sian na rel bak hau. Sile rel topi maw si salai no salo. Na relmi kha tampi cu salo nain na fian zong tein zei ruangah hi kong hi a chimh aho caah dah a chimh timi kha nangmah na ruahnak te ka ti bia si. Hei ṭial ko tla mi thum hrawng. Cun zeidah thazaang ka lak ve timi khan na relmi chungin pakhat nih te na ri ṭial lai. Cu khawh in kan nun hi ka relmi he pehtlai in zeidah ka nunpi khawh lai ti kha na hei ṭial lai. Cuticun puai pali aho caah dah a chimh, zei ruangah dah a chimh timi le zeidah thazaang ka lak timi le zeidah ka nunpi khawh lai timi kha mah cu phun li te cu hoi ṭial u law cutin mah na ṭialmi he pehtlai in nu le va zong hi bia i ruat ṭi khawh si cu. He kan nu tuzing ka relmi cu aw si lo le tuchun ka relmi kha cuti deuh a thar in ka hmuh tiah na chimh lengmang ahcun nangmah kha na cinken deuh lai. Cu pinah Pathian bia in nun cawm u ka ti caah khin a Bible rel lawng si lo thawngṭha zong tampi ngai u. Online chan si ko nan ngai ṭheo lai ti ka thei ko. Nain atu cu von ngai i minute pali nga von ngai i lon ta khan an chimmi si lo. A tak in ngai u. Cu pinah thazaang a lakmi sermon thawngṭha hi voikhat ngaih lawng si lo. Note ṭhan u. Tutan zarh kan cawnpiakmi pawl zong kha recording a um ko caah khin hmaizarh ah maw zarh nawl ah maw khi ngai ṭhan u law note hna zong ṭial ṭhan u. Cun atu i Facebook ah nan thlah a si ahcun ruah kan sim la Facebook hi ni 30 chungah automatic an delete dih. YouTube ah ṭhial ṭhan u law YouTube cu zeitin hmanh ah kha tlau ti lai lo. Facebook cu ni 30 tiang live popo kha anmah Facebook company i memory ei tuk an ti caah khan mah ruangah YouTube ah khan a dang tein khan post kan tuah ṭhan u law mah le nan zoh ṭhan khawh te lai ti kha cu media team nih khin nan tuah ahcun ti a si. Cumah ruangah thazaang na lakmi thawngṭha pawl zong kha ngai lengmang u cun thlarau mi hna nih an ṭialmi cauk lai haw tein an ṭialmi a tam tuk cang na kawm tam tuk cang. Nannih India le bang hi cu copy tuah fawi tuk. Copyright um lo zongah khan USA le i ṭialmi cauk te pawl pakhat van ca u la a dang print ṭhan a ngah ko lo mai mai ka ram ai. Copyright um lem lo kanmah US bantuk in khan. Cuticun zeitintiah Khrihfabu nih ukkhat hong cah u law nanmah tein print ṭhan u law inn kip phaw u law relter hna u. Thlarau nih cauk pawl. Laimi hi carel kan tha thu tuknak ah hin kan ṭhancho lo tuk. Bible rel na tha thu chung, carel na tha thu chung cu amah ka khan ngam tuk na sining a rak thleng lai lo. Cucaah ṭhancho na duh taktak ahcun man pek a hau ve. Mirang phungthluk bia nei i you will get what you pay for it. Na pekmi man zat te lawng na hmu ve lai ti. Thilri chia cu man fawi ve. Quality ṭhatmi cu a man a fak ve. Cucaah zeizat ah man pek na ngap? A sullam zeitluk tiang ah Pathian bia caah caan pek na ngap lai? Na ngap zat in thluachuah na co ve lai. Hi zat te lawng nikhat ah minute 5 lawng caan pek na siang ahcun minute 5 he ai tlakmi lawng na hmu ve lai. Nikhat ah suimilam 2 Pathian caan pek na siang ahcun suimilam 2 he ai tlakmi thluachuah na co ve lai. Man na pek zat lawng in na co ṭhan lai. Na tu ning in na zun ṭhan lai. Cucaah man a fawimi cu quality a chia. Mah ruangah hi cheukhat sermon kei Pathian rianṭuantu ka si caah ka ti bia si maw? Cheukhat cawnpiaktu pawl an thawngṭha zei ruangah dah quality a chia? Thlacam nun an nei lo. Caan an pek lo nak maw? Rawl an ulh hna lo. Ṭha tein timhlamhnak an tuah lo. Bible an rel tuk lo. Sermon khawh ding in a um ah a za ti hrawng hna bantuk men hi. Atu hi kan i cawnpiakmi phorhlawtnak a chimmi si lo. Nan sinah suimilam pakhat pahnih atu zan zong kha suimilam pakhat si hoi te ko seh kan in cawnpiak. Hi kong pakhat te suimilam pakhat chung kan in cawnpiak tikah a fawi tuk in nang nih cun na ei nain kei ka caah hi a thla thla bakin a ni tampi hi kong kan peh ka pemh khawh nakhnga caan ka pek. Amen. A ni tampi suimilam tam tak khuk kan bil thla kan cam. Bible ah voi tampi kan rel hna i cu bantuk man pek hnu lawng i kan hmuh chunmi te a biathli a kan kentermi te nan sinah kan rak phutmi hna si. Ka puai cu kan sermon quality a ṭhat ve nak ding caah man pek a hau ve. Mah caah man pek lo in zeitik hmanh ah ṭhancho kho si lo. Cucaah na pek zat te na hmuh ṭhan lai ruangah thlarau le ṭhancho na duh ahcun nifatin te a man pek ve. Na caan, na chawva, na thazaang chuah bak ve ko. Tutan zong ah hin tutan zarh chungah cheukhat cu nan caan sunglawi nan pek caah thawngṭha nan ngai khawh. Cheukhat cu nan caan na caan sunglawi na sian lo caah thawngṭha na ngai khawh ti lo cu. Tuzaan zong ah an tampi ko lai hika hmun a ra khawh lomi pawl maw? An ra khawh lo tinak man in rat an duh lo an caan pek an sian lo caah si cu. Cucaah thlarau lei nun ṭhang na duh i thlarau mei mihter lo na duh ahcun nifa tein Pathian bia in na nun i cawm ve. Hallelujah. Ka pakhatnak zei a si? Pathum ka chimh cang khah. Lungṭhum i sual ngaihchih a herh. Pahnihnak, than duhnak lungthin ngeih a herh. Pathumnak, nifate a bia in nun cawm a herh. Palinak, thlacam nun ngeih a herh. Thlacam nun kong ka van chim rih lai. Thlacam nun ngeih a herh. A tang te ah hitin von ka ṭial piak. Thlacam ning phun thum a um. Thlacam ning cang ka ti tu na a zei ko salo thla kan ai kha lo mi pungsan pathum a um. Tial tial rih la law ka von hrilhfiah hnu kha a ṭial cang na von thiam deuh lai. Thla kan cam tikah thlacam nun ti tikah hin thlacam ning kha phun thum a um. Matu ni do su taung chin pungsan tong yu ko hol cun. Cucu pakhatnak cu caan pek thlacam a si. Atu kan dihlak tein kha thla kan cam ṭi hna lai kan ti tikah okay kan ti kan mi kan chin i thla kan cam. Asilole kanmah le ihnak khan cio ah thla kan cam. Kha caan pek thlacam tiah kei nih min ka pek. A phun khatnak cu caan pek thlacam. A phun hnihnak thlacam cu rawl ulh thlacam a si. Caan pek thlacam le rawl ulh thlacam kha ai dang. A phun thumnak hi pahnih cu ai khat ko. I mean, kan theih ciami si. Thla kan cam lai kan ti caah thla kan cam ṭim. Nang kan nauva te zong thla kan cam. Rawl ulh thlacam zong rawl ulh thlacam a si. Atu pathumnak ka chim lai dingmi minung tampi nih a ruah awk an thei lo. Phungthluk bia chungah hin na fim na lungthin dihlak in Pathian i bochan. Mah mithmuh a fimmi va si hlah a ti. Na kalnak kip ah amah cu hngal law a ti. Cun Luka 18 ah a zungzal in thla cam u a ti. Lungdong loin thla cam u a ti. Thessalon khat panga hi thla cam zungzal u a ti. Ziah rawl chum hau, ti khol hau, zumpu in kal hau, rian ṭuan hau, a zungzal thla ka cam a kha vialte ka tlawt lai cu ti kha bia kha um chan. Hitihin seh, caan pek thlacam kan tuah bal ko, rawl thlacam zong tuah bal mi ko lai. Nain a ruah awk an thei lomi pathumnak cu dongcat loin Pathian nih chun peng thlacam si. Na ṭhut lio zongah thlacam ko sama, rawl chum lio zong thlacam ko sama, lamkal lio zong Pathian chon ko sama, rian ṭuan lio zong chon ko sama, ipa bu zong chon ko sama, phone zo pa bu zong chon ko sama. A si tuk lem ti la phone zo cun nan nan ti la phone chung um pah cang cu. Phone na zoh lio ah Pathian na ruah bal nai sai lai lo. Thawngṭha kong Pathian bia kong na zoh dah ti lo ahcun, right? Alright, cucaah thlacam ning phun thum a um. Number one, caan pek thlacam. Number two, rawl ulh thlacam. Number 3, Pathian he i chawnh peng dongcat lo thlacam kha a si. Cucaah dongcat lo thlacam nun na neih hlan lo chung Pathian he naihniamnak na nei kho lai lo. Nangmah le nangmah seiku na yin i khua kan ruat ka ti duhnak aho paoh hi khua ruat lomi minung kan um lo. Nangmah le nangmah cu bantuk in khua na ruat i mah le mah i chawnhnak hi zeihmanh ṭhatnak a chuah lo. Cu nakin Bawipa tu chawn deuh ko. Bawipa hawikom ser deuh ko. Hawikom ser timi ah hin hitin va chim tuah lai. Nan i naihniam tukmi minung best friend ka ti lai maw? Ho cio maw kan nei cio ti? Khi naihniam khunmi chawnh lengmangmi minung ka ti duhnak maw? Pathian hi cu bantuk na chawnh lengmangmi minung ta cun nu le va si le ai naihniammi nuva paoh an i chawnh lengmang. Cu bantuk naihniammi hawikom sin i na chawnhmi tluk hmanh khan na Pathian na chawnh lo. Kan nu pawl nih fiang deuh ko lai. Sabuti mizan ah na ei mak tak na ei caan na paw a fak. Ko se thaizing ah maw? Ai ve lo nu mizan sapak ke ka paw fak tiah na hawinu kha na chimh thai ko seh. Mi midang sinah nan i naihniam i minung hna sin i nan chimh nan chawnhmi tluk hmanh kha Pathian na chimh lo. Cun Laimi tampi nih hin kan palh cu ka ti lai lo nain a ruah van an van thei tuk lomi cu thla kan cam timi hi biafang dawh dawh biafang ngan rumro hi hmang ding ah an ruah. Oh vancung khua i ummi cungnung Bawipa kan thlacam aw cu kan biafang hmang cu ai dawh tuk ko nain kan cammi kha kan lungtak si lo. Cucaah tuzaan ah hitin kan chim lai. Na kaa chuahmi bia vialte Bawipa na chawnhmi kha na lungtak si hlah ko seh. Na bia dawh kha Pathian nih a ngai lo, na lungtak kha a ngaimi si. Simple te si ko ta cun na ka thawngthawng pa hi na rem lo. Bawipa, thawngthawng pa ka rem lo. Chim ko. A ngah ko Bawipa nan theih piak ko ta kho. Bawipa sin tu ah ti Salm chung in chimmi cu Psalm number 86 in ka theih. Bawipa sin tu ah kawhhran cu zing phui ma ti. Na lung ummi bia vialte Bawipa sin tu ah chim ko ti. Midang sin na va chim ah hin na hawinu aw pakhat ka sin aho man chim la maw nangmah lawng khan chim na timi ah khan nini a rau la lo minung tam tak a chim man cang ko lai. Nangmah lawng te kan in zumh caah nangmah lawng te kan chim timi hi kha na hawi nih hin tam tak a chim man ṭhan te ko lai. A nu ah na theih ṭhan tikah na lungfah na thil nuai cu. Cu nakin cun Jesuh sin tu ah chim deuh ko. Bawipa sinah chim. Bawipa nih an ngaihpiak, an theihthiam piak, an in hnemh te lai. Chim a ngah tuk, a ngah tuk. Cucaah na kaa chuahmi bia vialte hin na lungtak si ko seh. Biadawh theng a hau lo. Cuticun minung tampi cu biadawh lawng kha an chim. Cutik ti caah biafang dawh hmang hlah kan ti duhnak si lo maw? Kan kaa chuahmi bia vialte, Pathian kan chawnhmi bia vialte hi kan thinlung i ummi kong si hram ko seh ka ti a si. Kan lungthin le kan bia i khah hram ko seh. So, zeitik caan paoh ah thlacam kho si maw? Khuazei ka man ah cam kho si ma? Cutin kan ti kan cawnpiak ruang ah aw rawl chum pa zong ah cam khawh a si. Cun a rian kal pa zong ah cam khawh a si ti ruang i caan pek ti lo ding um sual lai ci. Hiti kan chim lai. Caan pek thlacam a sullam cu minung hi biapi ah kan ruahmi thil ah kan caan kan pek. Siangkai a biapi ai chiami cu siangkai siangkainak caah caan a pek. Cu ve bantukin music a uarmi nih music cawn a duh caah cucaah music cawnnak caah caan a pek. Tangka kawl a herh caah rianṭuan a hau. Cucaah a biapi ruangah rianṭuannak caah a caan kha a chuak. Na caan na peknak nih a langhmi sullam cu Bawipa ka caah na biapi tuk ruangah ka caan kan pek tinak a si. Na caan nikhat ah nazi 24 chungah minute pakhat hmanh Pathian caan na pek lo ahcun Bawipa nangmah hi zeihmanh ka caan na si lo ti a sullam a si. Mah ruangah caan pe thlacam zong a herh. Rawl ulh thlacam zong a herh. Dongcat lo zong in Pathian chawnh a herh. Thlacam nun a ngeimi hna cu thlarau mei a alh chinchin. Pathian na chawnh deuhdeuh ah Pathian in an chawnh ve te lai. Cuti ka chimh lai. Thla ka cam timi hi Pathian kan chawnh i a bia kan rel timi cu amah nih a kan chawnhmi a si. Thlacam caan a herh, Bible rel caan a herh. One way lawng in a ngah lo. Cucaah hiti ka ti lai. Caan na neih tik lawng ah thlacam i tim hlah law Bible rel i tim hlah. Caan pek law Bible rel. Ai dang maw cu pahnih cu kaam manh tik lawng ah Bible ka rel lai ti hlah. Caan lak law Bible rel law thla cam. Tam tak na nun a ṭhang te lai. Caan ka nei lo na ti ahcun caan na ngeih khawhmi te ka theihmi a um. Cucu na phone zoh caan pawl kha a cheu hrawng cit bang law Pathian caan pe. Atu nakin na ṭhan a rang tuk te lai. Phone kan zoh tuk na nih hin hlawknak ngaingai zei kan pek lo. Cun a ngaimi pawl kan theih cang. Phone na zoh tuk ruangah hin na mit tha a dih, na lu a fak, na lung an lak, a ngongmi pi na lo, na lungthawhnak vialte an zorter. Cucaah a lem in an lem cang. Mah ruangah amah le caan te lawngah zoh pah ko u. Na phone na zohmi caan hnah cheu hrawng Pathian caan pek cang. Na ṭhancho a rang tuk te lai. So, a ṭhangmi na si le si lo hi minung hi theih khawh a si. Tutan tutan zarh chung nan thawngṭha ngaih ning te ka van zoh i hmaikum kan i ton ṭhan tikah na ṭhang le ṭhang lo tlawmpal ka tlaih khawh ko. Cucaah na pawng ṭhumi kha van ṭhang ta kan ngiat peng te la tiah van chim ta. Na ṭhang le ṭhang lo maw ngiat peng te la. A ṭhangmi cu an nun ah a lang maw lang lo? A lang a lang. Cun tu hi pakhatnak lungthin ṭhum sual ngaihchih, pahnihnak thangduhnak lungthin, pathumnak nifate Pathian bia in cawm herh, palinak thlacam nun ngeih herh, panganak zeizong vialte lawmhnak bia chim. Panganak zeizong vialte ah lawmhnak bia chim. Thlacam awk na theih lo ahcun lawmhnak bia tu chim ko. Zan zongah kan cawnpiak cang i zingka na thawhka Bawipa sinah lawmhnak bia chim ko. Lam na kal pa zongah Bawipa kal khawhnak na ka pek caah tiah chim ko. Chim cawk lo lawmhnak bia chim awk kan nei na khawh si maw lo? Cucaah hin hiti kan hal lai. Thlacam timi le lawmhnak biachim an i dannak a rianṭuan i kan chim hmanh lai. Thlacam hi a herh bak ko nain thlacam timi cu mah nih duhmi hal a si. Bawipa ka dam lo caah damnak ka pek ko tiah ka herhmi kha ka hal. Lawmhnak biachim timi kha cu pek ciami cungah Bawipa damnak na ka pek caah kaa lawm ti kha a si. A rian ṭuan ning aa dannak cu lawmhnak biachimtu cu Pathian kha a laifang ah biapi ah chiahmi a si. Thlacam timi cu mah duhmi hal si caah mah mah pum mah kha biapi ah a lai ah chiahmi si. Thlacamnak hmanh in lawmhnak biachim hi a ṭha deuh. God central life kan ti lai cu. Cucaah cam awk na theih lo ahcun lawmhnak bia chim ko. Na lu cung i sam i sen, na mi na na ti na pumpuluk lawmhnak bia chim ko si. Bawipa nih an khamh i an dawtnak cungah lawmhnak bia chim ko si. Na family cungah lawmhnak bia chim ko si. Na ihnak khan i na ṭhutdan na cabuai cungah lawmhnak bia chim ko si. Na coka i na um le na kheng pawl cungah lawmhnak bia chim ko si. Chim cawk lo Bawipa nih thluachuah kan pek. Hallelujah! Every step kal na kal paohpaoh cungah lawmhnak bia chim ko si. Zeiruangah nangmah bantukin lam kal khawh lomi an tampi. Cucaah lawmhnak bia a chimmi cu chim awk an nei chinchin. Amah hrimhrim aa lawm ve. A dam chinchin lungthin. Zeiruangah Pathian na lawmh caah Bawipa ai lawm ahcun nangmah hrimhrim lunglawmnak na co ve te lai. Cucaah lawmhnak bia chim nun kan ngeih a herh. Panganak. Paruknak tu cu thlarau minung hawikom ṭha, cawnpiaktu ṭha, ṭuanṭi hawi ngeih a herh. Phungthluk ah ngan pali relnak pakua ah pakhatnak in pahnih hi an ṭha deuh. Pahnihnak in pathum hi an ṭha deuh. Zeiruangah pakhat a thluk ahcun pakhat nih a dirpi khawh dih. Sihmanhsehlaw minung hi amah te lawng a si ahcun a tluk tikah thawhpitu a um ti lai lo a ti. Hri pathum in hrual an ti maw si? Ha? Aw. Pathum hrualmi hri cu chah a har tuk a ti. Phungthluk bia pali 12 ah um in ka theih. A biafang ning te kha ka van rel khawh ti lo caah maw. Cucaah minung hi hawikom ṭha a kan cawnpiaktu biafang ka chim tuah lai. A kan sik ngamtu le cawnpiaktu ṭha um le um lo cu a rak dang deuh ko. Ngakṭah fa nupa ngeih lo chimhhrin cawnpiaknak a co a ton bal lomi ngakṭah in a rak ṭhangmi pawl hi an zaang tuk. Nan theithiam ko lai. Nain nu le pa tangte a rak ṭhangmi ngakchia pawl cu an fim deuh ko. An nun a niam deuh ko. Cu bantuk in thlarau lei zong ah hin a si. Na sining bak an in chimh ngamtu na herh. Na zia, na chambaunak, na palhnak an in cawnpiak khawhtu na herh. Cu a um lo ahcun minung hi ka ṭha ko rua tiah an ruah dih. Kei ka nun ṭhan a rannak a ruang tampi lak i pakhat cu ka piangthar ka ah saya ṭha ka rak nei. Laimi an si lo. Kawl lei le Mirang ah ka rak nei. Thlarau lei ka zohchunmi minung. Mah caah na chan, sorry, chan ka ti lai lo, na nunnak ah na herh bakmi minung phun li an um. Na herh bakmi ngeih lo awk ṭha lomi minung phun li a um. Pakhatnak, na zohchunmi minung. An in theih le theih lo a biapi lo. Nangmah nih na zohchunmi kha thlarau ca zongah chungkhar ca zongah kha bantuk minung phun pakhatnak in a tam zong si khawh. Zohchun awk tlak minung na ngeih a herh. Pahnihnak, an cawnpiak khotu minung, thlarau minung ka timi si maw? Cawnpiaktu ṭha na ngeih a herh. Pathumnak, cu thlarau minung ṭuanṭi hawi ṭha na ngeih a herh. Hawikom sawsawh ka ti lo maw? Ṭuanṭi hawi ka timi si. Partner palinak cu hawikom ṭha thlarau minung na herh. Ṭuanṭi hawi le hawikom ṭha an i dang deuh bak. Partner le friend hi ai dang ka ti duh la maw? Ma cu a nei lomi minung hi an ṭhang hak tuk. Zeiruang? Kan palh tik zongah kan chimtu um ti lo. Kan sining kan thei ti lo. Pahnihnak, kan ngaihchiat tik zongah khin yin phun ding minung um ti lo ai. Kanmah tuarpi kan tuar peng i a kan zawter chinchin. Cucaah ruahnak kan in chimh lai. Kawl u. Cun chimh hna u kha bantuk minung pawl kha kha hawikom ah kan in ser lai. Ka saya kan in tlaih lai. Tiah khan chim u. Cun kha bantuk saya pawl cu keimah theng ka ti duhnak si lo. Sawm lengmang u, cawnpiak lengmang u. Cucaah Laimi cu kan nei hna lo kha bantuk hi. Mirang pawl cu mentor an ti i pumpak ca i ruahnak cheutu, fimchimtu, siktu an nei dih. US ah family pakhat nih a ka ti. Family doctor tiah taksa lei ah maw nan thei bal ko lai. Family doctor timi taksa lei kan zawtfah tik caan ah family doctor sinah kan fuhpanh tawn i taksa ca hmanh ah khan cu bantuk family doctor kan herh ahcun thlarau ca le bang cu kan herh chinchin a ti. Siapa te kan family doctor na cang khawh maw an ti. Cu an chungkhar ca i thlarau lei i cawnpiaktu ruahnak cheutu dingah an ka tlaih. Le harnak maw thil tuah an sining vialte a kan chimh ve fawn. Cuticun Bawipa nih fimnak a ka pek ning in Pathian bia lei in thlarau lei a ka hngalh tawk in ruahnak a chimh ve. Cheukhat cu kan hmaan ko rua tiah kan ruai kanmah tu palhmi tete um tawn. Nangmah nakin thlarau a mit a aumi le biatak a pemmi pawl nih na palh le hmaan lo, na palh le palh lo timi theih pah khawh a si. Cucaah kha bantuk minung kan rak ngeih lo caah hin kan ṭhancho a fum tuk. Cheukhat le bang cu a ṭhangcho an ṭhang lo. Cucu kan dihlak nih kan herh. Laimi Pathian rianṭuan tampi anmah lawng in mi cawnpiak an i timi anmah tu kha cawnpiak ṭhantu saya an nei lo. Laimi Pathian rianṭuan tampi. Anmah lawng nih mi thawngṭha chimh a timh, mi thawngṭha ngaih an i tim ti lo. Mah ca hin kan Lai Pathian rianṭuan cheukhat pawl an sining peng in an si. Pathian rian an ṭuan lo ka ti lo, an ṭuan ko. Zumhawktlak te fel te an ṭuan ko nain a piahtana kha amah sining keu peng a si peng. Kum thum rau zongah mah ning ṭhiamṭhiam, kum nga rau zongah mah ning ṭhiamṭhiam, kum hra rau zongah zeihmanh aa hlei lo. Zei ruangah? Amah lawng nih mi cawnpiak ai tim i mi sin i cawnpiak lak ai tim lo caah amah sining a palhnak a chambaunak kha singngamtu ruahnak chimtu mentor an ngei hna lo. Laipa Pathian rianṭuan paohpaoh ka tal maw a tam u ka ti. Cucaah thlarau lei ah nunthang na duh i thlarau mei mihter na duh lo ahcun thlarau minung zohchunh awk tlak minung cawnpiaktu ṭha, ṭuanṭi hawi ṭha, hawikom ṭha na ngeih hrimhrim a herh. Ka bantuk in nanmah zong hawikom nan i ser tikah hin ṭha tein ngai. Ka bantuk minung hi an biapi tuk. Nang nih amah na herh bantuk in amah zong nih nang kha an in herh ve. Midang nakin a hlei in anmah pawl caah khin ready te um cia. Kei zong 20 hawi ṭha, hawikom ṭha tam tampi cu si lo nain pali nga ro ka nei ve. Zan Timothy zong ah zeitik caan poah an phone call an cakuat chin ka ti lai cu usa ka pek bak ve. Cuticun a si. So hawikom ṭha nan ser tikah hitihin ka van chim lai. Zeizong vialte hi thlacam in kan bawmh lai va ti hlah. Zei bantuk bawmh dah an herh timi zong hmasa u. Kannih cu salo fawi tuk in thlacam kan bawmh te lai ti kha si. Minung hi thlacam bawmh a herhnak zawn a um. Chawva in bawmh a herhnak zawn a um. Thazaang in bawmh a herhnak a um. Zei bia hmanh chim loin umpi hrimhrim in amah kha cu bantuk in va in hnem phun in va umpi a herh caan zong a um ve. Amah le sining amah le piatana tein zohchunh in khan bawmh kha a si. India lang a ṭhial ka 2022 ah khin motor nganpi kan hlan i pe 26 kongka pi kha si. Kan thilri ṭhutdan cabuai ihkhun pawl cu khate khan kan phorh ko kan inn kan khua in Indiana nazi 14 le nga rau in keimah lawng nih khan thilri pawl va chiah chung i cu chiah dih in camp ah khan cawnpiaknak lut ve ding si ka nupi ka fale kha an rak kan zulh lo. Cuticun kan ṭhial dingmi inn hmai Indianapolis cu ka phan i phone cu ka hei chawnh cang. Thilri ṭhumh bawmh ding ah khan si. Pakhat hnu pakhat ka thei hngalmi tete pawl ka ti lai cu cheukhat an ka chawnhmi kan nih chuak tukmi ai siapa te Indiana na rak kan ṭhial hika na rak ṭhial cang ti a ṭhat ning cu a kan i lawm tuk ee zeihmanh na tha chia lah lung na thei lah mu thlacam in kan bawm lai ti ha thlacam kan bawm lai ee ka ti. Mah lio caan ah thlacam bawm ding ka chawnhmi si lo. Ka thilri vialte motor cungin thil thum dingah kan bawmh ka herh kan chawnhmi si. Thazaang na thazaang rianṭuan bawmh ding ka chawnhmi si. Cheukhat nih thlacam kan bawmh la kan ti kan ning chuak kho. Mah caah hin minung hawikom nan i sermi pawl nan i tlaihmi pawl ah zei bantuk bawmh dah an herh ti zei hmasa. A hlei in ruah kan cheuh in a hlei in an ngaihchiat lio caan harnak an ton lio caan ah nun rem ding vai tim hna. Ngaihchia ka ti tikah khin thihnak kong ka chim lo maw? Harnak fahnak an ton lio caan ah cuticun sayamah ci phun saya ci phun phun va i tim hna. A zual chinchin. Cupinah hawikom nan i tlaihmi pawl, thlarau in kalṭi ding nan i tlaihmi pawl an sining aho sin hmanh a chim ṭhan hlah. Nangmah an in zumh caah an in chimmi kha nangmah sinah khan dihter ko. Cuticun zumh awk tlak tein na um a hau ve ka ti tu hna. Kan herh bak ko. Atu cu pastor tampi zong an lungfah an ngaihchiatmi a nupi sin zongah chim awk ṭha lomi a um. Aho sin hmanh ah chim phuan ngam lomi pastor an tam tuk. Minung hi kan dihlak te piahtana kan nei cio dih. Kan dihlak te khansa chiat kan ngei dih. Cu kan khansa chiat, kan lungtlin lonak, kan ngaihchiatnak, kan lungfahnak vialte kha phuang dih khawh, phuang dingmi minung kan herh. Cucu James a ngan pangai chimmi bia a si. Mirang nih an ti i revealing of your feeling is beginning of healing an ti. A sullam cu na feeling na phuangmi hi dam hram thawknak a si a ti. Aman nan atu cu nu le va tahchun ah nuva kong buainak um tikah na zumh ngam na zumh ngai i chim ding minung um ti lo cu. Cucaah kawl u ka ti duhnak a si. Cuticun hawikom ser u, pakhat le pakhat i dirkamh u law cutin nan kal tikah cun na ṭhancho a lang tuk te lai. Cun tu na pasal ka phan cang. Pakhatnak zei si? Lungṭhum sual ngaihchih. Pahnihnak ṭhan duhnak lungthin ngei. Pathumnak Pathian bia in nun cawm. Palinak thlacam nun. Panganak thangṭhat nun. Paruknak thlarau minung cawnpiaktu ṭha, hawikom ṭha, ṭuanṭi hawi ngeih a herh. Pasarihnak Pathian thluachuah laksawng pawl hmang a herh. Sun ah tampi ka chim cang. Bawipa nih thluachuah an pe maw? Laksawng an pe maw? Caan na nei maw? Thazaang na nei maw? Nanmah le tawh tein fimnak zong nan nei cio right? Chawva zong an pe maw? Kha vialte an pekmi na caan, na thazaang, na fimnak, na chawva, na laksawng kha hmang a herh. Pathian sunparnak ca le midang ca ṭhatnak dingah hmang u a ti. Na hmang deuhdeuh ah hin Bawipa nih an chap deuhdeuh lai. Nuva kar ah hmang khawh, chungkhar ah hmang khawh, Khrihfabu ah hmang khawh, cingla rualchan sinah hmang khawh, ṭuanṭi hawi sinah hmang khawh, miphun sinah hmang khawh, zumlotu sinah na hmang khawh. Na man khawhmi hmunhma pawl kha a biapimi cu na hmang bak a hau. Na hmang deuhdeuh ah an chap deuhdeuh lai. Thawngṭha ka chim deuhdeuh, chim ding tampi ka pe deuhdeuh. Chim zia ka thiam chinchin. Cu bantukin nanmah cio zong an in pekmi laksawng thluachuah vialte hmang chinchin u. Hallelujah! Namte bantuk si. Kan hmang deuhdeuh, kan tah deuhdeuh ah a har deuhdeuh ve. Hmang loin kan chiah ahcun a nawn dih lai i cer a kai dih lai. Mah ruangah thlarau lei ah cheukhat mei a alh lonak a ruang cu ṭhangphawhnak an co, lunglawmnak an co, a thaizing hmaizarh in thawk in a thazaang innsung zongah a hmang lo, Khrihfabu zongah a hmang lo, a um peng um peng duhsah duhsah a zor chinchin cu. Cucaah Bawipa nih thluachuah an pekmi hi ṭhutpi ti hlah, chiah sawsawh hlah, a paam tuk. Hallelujah! Na pawng ṭhumi va chim, Khrihfabu nih an herh tuk van ti ta. Sihmanhsehlaw kan dihlak in cawlcang khawh a si. Cun pariatnak Khrihfabu nih herh tuk hmang a donghnak mi siseh pariatnak Pathian nih thluachuah an in pek i Pathian biathli biatak pawl thazaang na lakmi kha midang sin zongah hrawm ṭhan chim ṭhan u. Pathian bia mi sinah chungkhar ah maw Khrihfabu ah maw pulpit cung theng a hau lo. Rianṭuan pah zongah a ngah, kal pah zongah a ngah. Pathian bia midang sinah hrawm lengmang, chimh lengmang nun ngeih a herh. Cucu na tuah ahcun bia aa khan na nunthang a ram hrimhrim te lai. Mi sinah Pathian bia na chim deuhdeuh ah pakhatnak nangmah ca hlawknak a ra lai. Nangmah hrimhrim na cinken lai i cu pinah a thei hngalmi na ca i thlaici tu na si cu. Ka bia hramthawk ka chim bantukin na tuah dingmi na rian na ṭuan ahcun Pathian zong nih a tuah hnga ding na tuah hrimhrim lai i na nun cuticun nikhat hnu nikhat a rak ṭhang chinchin te lai. Nun ṭhantertu cu Pathian a si. Rawl ei i kan fale rawl tuh ding kha kanmah kan rian a si. Kanmah nih kan fale rawl kan tuh i cu kan pekmi rawl Pathian nih thluachuah a pek i kan fale an rak ṭhang bantukin nang zong na tuah dingmi na zumh dingmi na tuah ahcun Pathian lei kap zong a tuah dingmi tuah ve te ko lai. So phun riat thlarau lei nun ṭhannak ding caah tuah lo awk ṭhat lo hrial awk ṭha lo a si. Atu ka chimmi vialte hi Bible ca um dih nain kan in kaupi ti lo a caan lo caah khan nangmah tein va kawl ko makhai ai kaihmi paohpaoh kha a tangah Bible ca paoh hoi ṭial te ko. Sile phun riat chungah pakhatnak lungṭhumh sual ngaihchih, pahnihnak ṭhanduhnak lungthin ngeih, pathumnak Pathian bia in nifa cawk, palinak thlacam nun ngeih, panganak thangṭhat nun ngeih, paruknak thlarau minung cawnpiaktu hawikom hawikom rianṭuanṭi hawi ṭha ngeih, pasarihnak Pathian thluachuah hmang, pariatnak Pathian bia chim ṭha. Uk cu phun riat lakah phun zeizat ah na tuah cang? Va ruah hmanh. A phun riat lakah nifa zarh fatin te na tuah cangmi pa zeizat dah a um? Cheukhat cu zero. Salo maw? Cucaah kan pawng mi a donghnak voi khat te na ṭhangcho lo hi khuaruahhar ding zeihmanh a um lo. Cumah caah atu cu a lam nan theih cang. Salo maw? A lam nan theih cang. Bawipa duh ning in cu thlarau le nun ṭhannak le thlarau mei alhter chinchinmi a lam kan in hrawmmi carelbu kan chawmmi si lo keimah nih ka rak nunpimi pawl kan hrawmmi a si. Cuticun na zulh ve na tuah ahcun amah kan ka comi thluachuah nan co ve lai. Na nun ṭhang a rang hrimhrim te lai. Cucaah nan dihlak tein tuzan in thawk in thaizing mu Bawipa a tak in ka minung sinak keimah lei kap in ka tuah hnga dingmi pawl ka tuah lai i Khrih ca bak ah Bawipa duhning tein ka nung cang lai tiah pum ap in sehchih a duhmi hna vun ka dirpiak law thla kan campiak ta lai. Hau cio paoh hramhram in kan forh lo, nangmah lungtho tein Bawipa duhning in le kan thlarau le ka ṭhan khawh nakhnga Pathian bia ka theih ning tein a ngai lawng ngai si loin keimah leikap in ka tuah hnga dingmi ka zulh hnga dingmi ka tuah lai i Bawipa leikap in a ṭhangter ve lai caah Bawipa ka rian ka rak ṭuan bak ko. A lam ka rak theih lo caah le ka lung ai ṭhum duh lo caah le thlarau rawl pei ka rak ei lo cu cucaah keimah sining kem peng in ka sinak a sau tuk cang. Tutan nan zarh ah Bawipa ka thlarau mit na ka awnpiak caah kai lawm. Bawipa ṭhan kan cu tuk ka cu tuk hrimhrim ko. Cucaah Bawipa thlarau lei patling nutling si khawh nakhnga ka pum kai ap nangmah duhning tein nangmah caah na bia ning in ka nung ve cang lai. Pum kai ap Bawipa ka bawm ko tiin kan theihmi thawngṭha he pehtlai in khan pum ap thlacamnak Pathian sinah kan ngei ṭi hna lai i cu khawh in worship hruaitu pawl nih hla kan hruai te lai. Cun CCC saya Pastor Bawi te amah thluachuah pek lai kan caan kan dih ter hna lai maw? Kan dihlak te pum awk cam ṭi hna ngei ṭi hna usih. Hallelujah! Cungnung Bawipa ka Pathian na cungah kai lawm. Bawipa na ṭha tuk hringhran ko. Amen. Amen. Bawipa nangmah thawng lawnglawng in ka si. Amen. Hallelujah. Bawipa kan tuah tuan i Na ṭha tuk hringhran nangmah na ṭha tuk a si. Nangmah nih na kan hruai caah a si. Amen. Ka Bawipa Pathian kan rian kan rak tluk kan tuah dingmi kan rak theih lo. Zeitin dah thlarau lei alter ding timi le thlarau lei i Bawipa minthan khawhnak ding caah hin ka Bawipa kan rak fian lo caah le kan rak pem lo ruangah hin Bawipa hi bantukin ka Pathian nung amen kan rak sin cungah kan ngaithiam ko. Bawipa zarhkhat chung lam na kan hruai zarhkhat chung na kan cungah kan cungah kai lo. A lam kip in a ṭhangmi sining ah Bawipa na kan duhsak A lam kip in a ṭhangmi zeilei paoh te ah chambaunak ngei lo in kan ngeih khawhnak ding ca i Bawipa tuzan caah na kan cawnpiakmi Bawipa na bia chim in na ka pekmi cungah kai lawm. Na fanu le na fapa le hna nih Bawipa ka Pathian na mai ah pum ap in thla an cam i ka Bawipa duhning in le ka lung ṭhang khawhnak ding caah ka lungthin cu Pathian hmaiah kai ṭhum lai i ka palhnak ka sualnak cu kaa ngaihchih lai i cun duhnak lungthin, ṭamhangnak lung, toidornak lungthin in Pathian lei ah kal lai. Nifate in Pathian bia ka lung kaan cawm lai. Thlacam nunnak thangṭhatnak le thlarau lei i Bawipa hawikom ṭha ṭuanṭi hawi cawnpiaktu ṭha Bawipa ka Pathian nung ka ser cang lai kum aa mi na fale vialte cungah Bawipa thluachuah pe hna law lamhruainak Bawipa ka Pathian nung hi na fanu le na fapa le hna nih tuzan in thawk in hmailei an nuncan cu pakpalawng in caan dihter si ti loin Khrih ca bak ah Bawipa duhning in thlarau lei nun ṭhannak ding ca i ka pum kai pe lai Bawipa duhning te ka kal hlan cang lai tiah pum ap in thla a cammi na fale vialte cungah na duhnak cu tlinter ko sawh. Nifatin in nan kan herh. Bawipa, nangmah duhnak tlinter law khuaruahhar in lamhruainak na kan chiahpiak na kan timhpiakmi thlarau lei i patling nutling dirhmun tiang an phan khawhnak ding lamhruai ko sawh tiah Khamhtu Jesuh na min thiang ka chuah pek thla kan cam thiam. Nifatin. ko seh. Bawipa, hi na dawtmi hna Khrihfabu, LCC Khrihfabu nih kum hram thawk tein na sinah thlaza an cammi kha Bawipa a takin na tlinter cang caah na min thiang thangṭhat ko seh. Crusade a zan khatnak in tu zan a donghnak zan tiang zong na hnok buaibainak le dawnkhantu zeihmanh um loin tlam a tlintertu nangmah na si caah na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na fapa hmangin na fanu hmangin na kan cawnpiakmi na bia hi kan nunnak ah a tak in kan nunpi cang lai ca zong na min thiang thangṭhat ko seh. Tuzan Bawipa tlang thiang ah ra den Bawipa thangṭhattu hna fanu fapa vialte nan dihlak cungah le thlarau in kan ṭhan khawhnak hnga ca cawnpiaknak a ngaimi hna fanu fapa vialte nan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai umpinak le cawnpiaknak cu atu in zungzal tiang dong loin nan sinah hmun camcin ko seh. Amen. Nan zapi te nan chan hna u.